Meunyoe polisi inong malam, polisi cari lom pakai gincu-gincu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Selamat malam." "Malam juga, Dek." "Surat-surat kendaraannya, Pak?" "Nggak ada. Yang ada surat kawin, boleh, Dek?" Ya kan? Han yo. Nyang keu maka ka lheueh seumiké lé jahiliyah jameun nyan. Ureueng inong ubeuet that fungsi. Alheuh nyan tugaih ureueng inong hanya di tiga tempat, mulai phon sampai mulai uroe nyoe, meusti tapiké meunyoe dari uroe nyoe, dari jameun jahiliyah sampai kiamat donya tugaih ureueng inong lhèe macam nyoe hana mina-mina. Nyoe umumnya ureueng inong inan tugaih bak lhèe macam. Ci neueu tugaih ureueng inong. Yang pertama tugaih ureueng inong di sumur. Peubuet bak mon. Seumeurah. Yang kedua di dapur, peue tugaih ureueng inong? Magun. Yang keulhèe di kasur, peue tugaih? Peubuet ceumangkôi. Hai bak kasur peue tugaih keu éh? Meunyoe meunan di dapur, di sumur, di kasur. Di kasur, di dapur, di sumur. Nyang keuinan lhèe macam. Meunyoe meunan, meunyoe ka lam kasur tugaih meuaneuk lom. Na lé aneuk, inong lé lom, lagèe nyan lom tugaih. Di kasur, di dapur, di sumur, di sumur, di kasur. Meunyoe meunan nyang na meutamon ureueng ramé, ureueng lam donya hana fungsi, meunurot peumikiran jahiliyah nyoe. Maka leubeh göt ureueng inong cok poh maté. Nyang ipoh inong, agam seulamat. Nyan, ka, eunteuk taulang lom nyoe. Ha, nyoe lagèe ureueng seumeubeuet kan, nyoe Damir eunteuk iwoe gita bak thon. Alheuh nyan jahiliyah. Mabök luar biasa jahiliyah. Mabök teuga that-that. Pakon mabök jahiliyah ijieb minuman? Meunyoe tapiké keu alasan seb awaknyan jieb minuman. Nyang peurtama, Arab nyan, nanggroe Arab nyan dua boh musém. Musém su'um ngon musém leupie. Di Arab su'um, nyoe su'um di Aceh lawét nyoe hana that su'um gu. Meunyoe tabandeng ngon di Arab. Di Arab su'um luar biasa. Lôn tuan watèe 2014 uroe nyan, watèe lôn tuan hi idong nunggu, suak ipileuek bacut, lôn hi idong, lôn kalon mirah iteubiet, iteubiet darah lam ulèe. Nyan dub su'um di Arab. Watèe leupie teuipot angén, hana bak kayèe. Hana meutheun sapat lagèe lam laôt. Sie teuipot angén teuga that-that sampai 2015 barosa, reubah kren dum, kana teuga that angén. Hai kren nyan ubé-bé raya bisa reubah, nyan dub teuga angén. Jadi watèe ipot angén lagèe nyan leupie nunggu leupie, watèe leupie nyan untuk pertahanan tubuh ijieb di minuman. Nyang keujeuet umumnya nanggroe-nanggroe leupie ijieb minuman. Aci neueu bak TV watèe meu'en bola keunan. Teuplueng nyang teuhah babah keu teubiet asap lah bah. Ha, teupeuhah babah teubiet asap. Nyan iteubiet asap nyan karena leupie, kon karena ipiep rukok ngon punggong. Bèk enteuk ka teubayang nyan peue pasai teubiet asap rabah teuntèe awaknyan teungoh meu'en bola kadang ipiep rukok ngon punggong kon. Leupie. Maka watèe leupie, aci neukalon filem-filem Amerika nyan, filem-filem bulèk nyan, filem Inggris nyan, kafé nyan. Awaknyan asai ka peugah haba biôk ban duek sab leng ie kan. Pasoe ie lam glah nyan keu seupeurempat sagai, biôk sagai. Watèe keuneuk jieb ie pupok glah, ting, cret, ijieb dua neuk, ikeubah ju ijak joh laén. Hana le ijieb, biôk sagai. Nyan igob untuk ngat hangat tuboh. Beudôh ureueng Aceh, saboh jerigen sigoe jih. Meuhana teuh taturi meusidroe ureueng. Teuh-teuh nyang lé gob langèt ho bang, langèt uyueb, lé uyueb langèt. Na teungku umu 6 thôn jihafai Quran. Man tanyoe Aceh pane that theun talo, eh? Meuseuri han taté, lôn kheun lôn, padum thôn umu? 6 thôn. Hana hayeue bak gampông kah, hayeue gampông lôn lupa. Itanyong bak gampông droeneuh umu padum thôn, lôn tanyong bak kah padum thôn, umu 6 thôn teungku jihafai Quran. Ih, umu 6 thôn jihafai Quran. Di gampông lôn, umu 60 thôn han jeuet Fatihah. Engkah hayeue nyan lah. Teuh geubaca Fatihah, ya gob likot. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rak tatoe likot, amin. Peugöt lomba hafai Quran. Bila peureulèe ukeue peugöt, bila peureulèe tahadu sigoe. Bèk gadoh peugah sabe keu aneuk miet, aneuk miet nyoe tabangkitkan, aneuk miet ngat seumangat, aneuk miet, aneuk miet seumangat ju, tanyoe yah hai ka patah seumangat tu. Bila peureulèe ukeue gabong sigoe nyang aneuk-aneuk miet lawan ureueng tuha sigoe. Ho nyang talo, talo. Taeu teuk nyang jihafai satu juz, tajok péng 1 juta. Dua juz, 2 juta, 30 juz Quran, 30 juta. Meurumpok tiket umrah. Nyang tuha-tuha meusiteungoh juz hanjeuet geuh, tajok jus jeruk. Bèk taboh saka, beuleu boh limong masam ngak ciret geuh keudeh. Nyoe peugöt lomba. Bila peureulèe tapeugöt ureueng tuha nyoe lomba, cit ka tatu'oh Quran uroe nyoe ka lheueh tadeungoe dum. Bila peureulèe ukeue lomba baca ayat, hafal ayat-ayat pendek mantong. Ureueng tuha bèk lé ayat panyang, ayat paneuk cit taeu jeuet geuh mantong. Bèk tapurôh Teungku Imum, gaya nyan ka lewat Teungku Imum, ha, mungken jeuet keu imum. Nyang hana jeuet-jeuet keu imum. Lomba taju teh keulayi, lomba doa manoe junub mantong. Nyan tayue keulayi. Taeu na ureueng teugeumanoe junub sayang teuh. Ageudong bak mon ka tikhan uroe ka. Ie lam tima ka geumat, ie geukalon ateueh ie. Watèe keuneuk plè ie ka tuwoe geudoa. Allah. Allahu Rabbi. Ka tuwoe ku. That treb ka hantom keunong. Keu seulama uroe nyan, seulama iék darah aku. Iék gula aku, pane na ka hana lé, keu that treb ka. Allah. Allahumma laka sumtu. Buka ka doa buka puasa bak mon. Peugah, peugah. Aneuk muda, aneuk muda lomba dalaé. Capu udeb dalaé keulayi aneuk muda. Lam gampông nyoe na dalaé? Udeb, alhamdulillah, mantap nyoe na. Pudeb keulayi. Bila peureulèe peugöt pos-pos bak jalan, bak binéh jalan, tapeuduek mik beuraya malam tameudalaé keudroe. Meudalaé. Daerah lôn tuan awai uroe jih, awai uroe jih. Ah, nyan bak bulèe keudè, teungku, peugöt bluko saboh. Peugöt lagèe balè. Nyan inan meudalaé aneuk muda malam Senin, nyan tiep malam Senin gabong ngon ureueng tuha. Nyan ubena keudè tôp mandum. Geutôp keudè, hana itôp keudè, na keudè saboh hana itôp, nyan singoh beungoh na peue seumeurah, teungku, icok ék leumo ilabô bak keudè mandum. Rupanya mandum ngak persatuan. Ka keuh ureueng han geujeuet buka keudè, asai malam dalaé tôp mandum. Ureueng jak ba ie ngon jak meuseudeukah. Dalaé aneuk muda ureueng tuha gabong. Trok ka teungoh malam, ka trok bak kasidah burdah. Ureueng-ureueng awai, ureueng-ureueng tuha na rôh lam kawan. Nyan ban ureueng jih jameun. Tarék kasidah burdah. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Qidami, qidami, qidami. Di ureueng tuha watèe qidam, pum lam sagoe bintéh geuh. Imat lé aneuk muda, ipeubeudôh lé aneuk muda, cuba seumangat geuh, qidam. Abéh nyan meudoa, abéh meudoa meuseulaweuet, baru sama-sama pajoh kuah tu. Tuhè, nan teupeue tuhè? Tuha pajoh sabé-sabé tingat. Nyang tayue tagun bak aneuk dara kuah tuhè, jeuet keu kuah leumak. Meunyoe jeuet keu kuah leumak, alhamdulillah, jeuet kuah matang keureung, ho taneujak. Keu basa jameun tuhè, tuha, uroe pagé, uroe siningoh, pagé kheun, uroe pagé. Kok lucu basa Aceh, canggih basa Aceh jameun. Lagèe ureueng Aceh kheun jameun, peue aneuk manyak, aneuk manyak hana ka deungoe tut, tut, peue tut. Ci boh makna tut. Ci tuléh bak Google, ci biak sap, ci peue. Tatuléh tut bak Google, teknologi ultra, hana keudeupu-deupu tuléh. Padahai kon basa Aceh tut. Nan teupeue tut? Nah, basa Aceh jameun kon ka singkat-singkat bahasa. Rupanya tut nyan TUT. T yang pertama tutoe. U yang kedua ureueng. T tuha. Rupanya tut tutoe ureueng tuha. Nyang keujeuet keu mak aneuk manyak hana deungoe tut. Artinya aneuk manyak hana deungoe tutoe ureueng tu. Ha, nyan dan nyak woe kaji kan deupeu tut Melayu. Ka peugöt lomba dalaé. Peue lomba lom na peugöt, Teungku? Lomba tajhid manyèt. Cara seumanoe manyèt. Cara peugafan manyét peunteng aneuk-aneuk muda. Sebab tanyoe mandua ka meuninggai. Ayah geutanyoe meuninggai, Abu Syik tanyoe meuninggai, tanyoe meuninggai, aduen adoe tanyoe meuninggai. Beusanggob taseumanoe. Sebab na manyét lakée meuáh mieu. Nyan manyét tanyoe kon nyang leubeh utama seumanoe cit keuluwarga nyang peurtama. Keupeue geuyue seumanoe bak keuluwarga? Meusti meuninggai ayah, aneuk seumanoe. Sebab na manyét teungku nyang meureumpok aéb watée meuninggai. Na tu'oh aéb? Na ureuëng watée tapeusuci han suci-suci, teubiet najih sabe-sabe. Ladôm na ureuëng teubiet ék nyan khieng luar biasa. Han patéh lé nyang bak Teungku Imum. Alah Teungku Imum hana jeuet peugah, nyan cit geuyue sop mata-mata aéb lagée. Keucuali meureumpok nyang gét-gét, nyan sunat peugah. Pasti ban tateumeung manyét bée wangi, harum, seunyum, alèh nyan meureuôh manyét, nyan sunat peugah bak gob. Ayeue that manyét si pulan tu, bée kok wangi. Ka lheueh kuseumanoe padahai ka hana kuboh sapeue, wangi that. Nyan peugah bak gob. Tapi meunyoe aéb bék. Na ureuëng meureumpok, "Ya Allah, bée lagée bée WC, kacôm bée WC." Nyan bék peugah bak gob. Bék sampai jak ceurita lom, "Ubé na manyét ka kuseumanoe nyan nyang aneh that. Ukuran kuwoe u rumoh kurah jaroe kuboh kupi-kupi mantong bée geuntot jih." Han jeuet peugah bak gob. Ya, maka meunyoe teukeudi keuluwarga nyang seumanoe hana mungken jiceurita bak gob. Nyang keujeuet beumampu. Nah, maka peurunoe nyan. Bila peureulée peugét lomba tajhid manyét. Alèh nyan peue lom, tanyoe inong, ureuëng inong ikot lomba. Lomba Yasin Fadilah. Na Yasin Fadilah inoe. Yasin Tahtim. Baca Yasin. Bila peureulée lomba baca Yasin beumeusigoe mandum. Taeu teuk beubék plek-plok na. Beusaré baca Yasin. Han jeuet mat Yasin bak jaroe. Taeu beusampoe habéh teuk ék beutôi. Sebab tanyoe meunoe sifeuet tanyoe nyoe lakée meuáh. Itanyoe yoh gadih-gadih, ha? Yoh gadih-gadih jameun watée bak dayah mantong ban-ban beuet mantong takrib beuet bajuri nyan rutin Yasin. Asai malam Jumat di dayah kana ya Yasin. Rupanya teungoh tabeuet bajuri kana soe jak lakée teuhi teumeubleh bacut. Ban kana ureuëng lakée ka meukawen nyang gura lakoe pih kon ureuëng beuet. Teuma até seupôt pane lom Yasin nyoe kon bak kaphé ba. Ban ka iba bak kaphé Islam kon tinggai ju. Sebab ureuëng inong lawét nyoe ka keunong kupi. Kreueh ureuëng inong lawét nyoe. Ya. Nyang keujeuet ilong han lôn jeuet that duek bak kafe peka-peka teungku tuléh nyan. Meunyoe hana tatuléh, uroe nyoe di Aceh teungku aliran hana meukeuteupeue pih ka. LDII na di Aceh. Syiah na di Aceh. Wahabi na di Aceh. Gafatar na di Aceh. Ahmadiyah, aliran Muhammad Ahmad Musaddiq, kana? Ahmadiyah. Ahmadiyah nyoe imeunabi keu Ahmad Musaddiq. Ahmad Musaddiq nyang ka idrop uroe nyan di Jawa, kana? Mengaku droe sebagai nabi ka idrop di Kapolres. Di Kapolres pih hana jiteupeue di Jawa nabi-nabi idrop. Nyan Ahmad Musaddiq nyan cukôp brok hi ureuëng, oh, meukeureupeue meunan ureuëng ka tuha. Padahai dalam cerita, ubena nabi-nabi nyan lagak-lagak ureuëng. Mandum nabi hana nyang hana gét. Nabi tari-tari makhluk pilihan geupeugah lé Allah. Ahmad Musaddiq nyan cukôp brok hi. Ahmad Musaddiq nyan teungku, nyan lôn peugah Ahmad Musaddiq, nyang peugah droe nabi nyang di Jawa nyan. Nyan Ahmad Musaddiq nyan meunyoe idong ngon lôn 10 goe ganteng lôn. Nyo. Hai meunoe lôn peugah, lôn hana ganteng, bèk salah. Lôn hana ganteng, tapi lôn ngon jih seumpat ganteng lôn, berarti brok that jih, nyang meunan lôn peugah. Nyan. Jadi di Aceh na ureuëng nyang beraliran deungon nyan. Ahmadiyah, Muhammadiyah, Gafatar, Wahabi, Syiah, LDII, hana ka teupeu-teupeu aliran uroe nyoe di Aceh. Na. Teuma meunoe hana that berkembang lom. Tapi bak saboh teumpat ka berkembang. Meunyoe daerah-daerah Meulaboh keudeh, daerah Meulaboh, daerah-daerah Beutong keudeh, na aliran lom nyang model jak waji u daerah peue keunan di Beutong, daerah hana teupeue nan. Pokok jih asai ka jak keunan bak teumpat nyan, nyan ka ikira jak u Tanoh Suci. Ka ikira jak waji, awaknyan keunan Tanoh Suci. Padahai dak meudeh, hai tem jak u Tanoh Suci jih, jak u Tanoh Mirah mantong. Peubuet keunan, lheueh peulutueng ikheun, peulutueng. Nyan haji awaknyan. Nyan macam aliran ka. Meunyoe meunan di Aceh payah tuléh. Payah tuléh ukeue supaya bék icok lé gob. Aci neu ka meulai icok lé gob. Masjid Banda Aceh, nyan masjid tanyoe uroe nyoe. Masjid kebanggaan ureuëng Aceh ka seumpat icok lé gob uroe nyang kon. Khutubah uroe nyan hana payah ulang lé, seumayang taraweh inan ka meulai 8, lheueh seumayang hana lé meudoa, meumada ngon pidato-pidato sagai 12 minét, dong inan peugah nyang dua krek, ka jeuet meunan laju. Nyan, uroe nyan beudôh geutanyoe ureuëng dayah ramé-ramé, jak lakée teupulang. Jak lakée pulang. Meunyoe bak lôn nyan lakée pulang uroe nyan pih nyan meunyoe malée teuh. Pakon malée? Ata droe talakée bak gob. Ijih nyang talakée ata gob. Ata gob talakée, dah boh limeng dua boh nyan ka ata gob. Neubi boh kuyun dua boh nyan ata gob. Ata droe teuh kon talakée, Teungku. Ureuëng duek i dalam meunyoe hana paih lé, meusti hana paih tayue teubiet. Hai tem teubiet, tasilak i luweue tatrom i. Putéh lakée-lakée ata droe teuh. Tapeugah nyoe meuseujid, meuseujid kamoe nyoe. Ha, meunyoe hana ka patéh lagée ulama dayah peugah, ka jak lét ma keuh. Meunan ju. Ha, itanyoe kon uroe nyan. Sehingga uroe nyan yue teken bak gubernur, hana gubernur, teken lé Mualem. Watée teken, lôn kalon peuleumah bak-bak koran, bak-bak HP, cok Mualem tingku-tingku peuduek ateueh bahô gulam-gulam, pahlawan Aswaja. Pane pahlawan ata droe keudroe tacok? Ijih pahlawan ata gob, gereja-gereja di Aceh tayue tôb, nyan barô pahlawan. Meunyoe peukira nyan pahlawan, leubeh pahlawan ureuëng nyoe awak dayah. Nyoe mandum pahlawan awak nyan teuka peutheun agama. Mualem teken teuka, meunyoe teken mantong kée jeuet ku. Peutheun agama jeuet. Peutheun agama uroe nyoe, meurunoe agama, peurunoe agama, keu ureuëng bék tamong aliran sesat. Nyan barô pahlawan. Lagée makna mualem uroe nyoe. Mualem orang yang mengajarkan, burung peurunoe laén. I kamoe awak dayah nyoe rata peurunoe aneuk miet. Nyan keu mualem sampoe nuhat. Ilôn ka hék, udah toh karak kupiôh tadi. Hana ikheun keu mualem pih. I kamoe kon nyan peureulée sabab. I kamoe dah hana ikheun jeuet. Nyang ikheun pahlawan tanpa tanda jasa, nyan keu ureuëng dayah. Hana jasa sapeue ngku. Peue ata nyang ka ibi lé peumeurintah keu geutanyoe ureuëng dayah uroe nyoe? Barô ibi Teungku nyang keu ukeue, ukeue asai ka na piléh-piléh, ya ibi nyang kalender jak tipék-tipék lam. Keu kamoe ureuëng beuet peue ata ka ibi? Lôn tuan 20 thon leubeh, karé 25 thon lôn jak ceuramah-ceuramah. Sigoe ngon Teungku Yusri Putéh nyang saboh leting lôn tuan jak ceuramah sampoe nuhat. Peue ata ka ibi? Hana sapeue pih. Nyang keu pahlawan tanpa tanda jasa. Kamoe uroe nyoe pendakwah di Aceh, pendakwah top. Nyan top nyan kon terkenal, top, TOP. Nyan TOP, nyan top. Berarti pendakwah top tanpa ongkos pigi kamoe, ya, meunan. Hana ijok ongkos, jak cit kamoe. Itelepon lé ureuëng, "Teungku, kamoe preh i Banda Aceh, beudôh kamoe mita péng, jak keudroe meunan kamoe." Nyan, top, tanpa ongkos pigi kamoe. Hana ijok seudeukah pih jeuet kamoe. Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan ci neu payah tapeugah lom keu ceurita lahé Nabi uroe nyoe. Nyoe tatakot ukeue han itong lé Teungku, nyoe ceurita maulud, maulud han itong lé. Uroe nyoe bacut-bacut ureuëng ka han itong agama. Aci neu saboh contoh nyang paleng toe. Meunyoe meuseujid ka icok lé gob, ureuëng lam meuseujid karab habéh icok lé gob uroe nyoe. Ureuëng lam meuseujid, aci neu maka uroe nyoe taseumayang suboh, seumayang isya, seumayang maghrib, padum droe ureuëng lam meuseujid. Nyang keu laén ka habéh icok lé gob. Jadi icok nyan meunoe Teungku, lagée aneuëk tanyoe uroe nyoe, bu tabi bajée tabloe, tapi i dalam ulée jih memori gob sa. Lagée tanyoe na HP Teungku. Tanyoe na HP, memori-memori gob, teuh tapudeb meuheuet lagu droe, teuh lagu gob iputa. Memori gob, ho-ho nyang taeu memori gob. Taneu foto droe, teuh foto gob i dalam. Aneuëk geutanyoe uroe nyoe lagée nyan Teungku, ulée jih ka ipasang memori gob. Ci neu satu contoh lôn peugah memori gob. Ureuëng Aceh jameun geuseugot ôk ureuëng agam, meuprinsip. Dari uneuen geusebeng wie. Atau dari wie geuplah uneuen, geusebeng meunoe, geusebeng ôk kan? Nyan ureuëng agam. Meunyoe ureuëng inong supaya bék saban ngon ureuëng agam geuplah teungoh. Nyan, ureuëng Aceh jameun, jadi bék saban ureuëng inong ngon ureuëng agam. Uroe nyoe watée rayeuk aneuëk geutanyoe iseugot ôk ci neu, uneuen kon, wie kon, iplah teungoh kon, ipeudong laén bak teungoh, teupo aliran. Ka ya? Jameun ayah geutanyoe geuseugot ôk dari keue keudeh u likot. Aneuëk geutanyoe uroe nyoe dari likot u keue iseugot. Aneuëk ka memori laén. Artinya memori gob ka itamong dalam. Maka han itong lé lagée jameun. Nyang tatakotkan ukeue mulod-mulod han itong cit. Jameun ureuëng nyang na dicét keueung lakée meuáh. Yoh galom maju cét keueung nyoe, Teungku, yoh galom maju mantong uteuen raya sinoe. Ureuëng Aceh jameun galom maju, Teungku, nyan. Padahai kan Banda Aceh nyoe galom hebat watée nyan. Tapi han geujeuet jak, Teungku, meu-éh ulée karéng han geujeuet jak meunyoe ileue meutampai. Ileue meutampai ho geujak u blang. Ileue nyang meutampai-tampai ho geujak u krueng. Ileue meutampai nyan ho geujak u glé. U kota han geujeuet jak ngon sileue meutampai. Uroe nyoe, Teungku, ibeudôh ijak u keudée ileue meutampai bloe. Isok sileue meutampai ban saboh nyan ijak. Nyan. Meunandakan hai tueng lé, Teungku. Ayah jih nyan malée jameun, tapi jih uroe nyoe hana lé malée. Maka nyoe keu tanda bahwa memori gob ka ilôp lam ulée tanyoe. Aci neupeubeuet middle bacut. Oh, nyan efek jih neupeubeuet, efek. Satu. Ya. Ambek pedih tak sulung hana apa. Buka. Meunyoe meunan payah taceurita lom lahé Nabi. Ci neueu ceurita keu lahé Nabi. Nyoe malam nyoe keusoe lôn ceurita nan tusoe. Tapeugah ceurita lahé Nabi malam nyoe keu ureuëng nyang tem khanduri mulod, nyang han tem hana peugah. Seubab ureuëng hana tem, Teungku, adak takheun hadih, takheun ayat, teutang patéh nyan. Meusi takheun ayat, takheun hadih, dia mantong. Seubeunarnya lagée ureuëng tanyong uroe nyoe, geutanyong uroe nyoe meunoe geutanyong, "Teungku, na ayat, Teungku, nyang geupeurintah khanduri mulod, na hadih khanduri mulod, Teungku?" Nyan geutanyong. Meunyoe uroe nyoe lôn tuan rasa mantong tatanyong nyan masalah, ukok pungo ureuëng tanyong. Hai. Inoe bak dayah nyoe na khanduri mulod peue hana? Khanduri. Di ulée titi, di lam ateueh, nyan mandum ulama, Abu Meukah, Abu Madinah, Abu Ulée Titi, Abu Lam Ateueh, kan? Inoe Banda Aceh. Meunyoe tapeuék keudeh Abon Teulimum, keudeh. Abon Teulimum, Walid Hasanon Samalanga, teuta, nyan ubena nyan ulama-ulama nyang ka taakui lé ureuëng Aceh. Ka geuakui nyan sibagai ulama. Ubena ulama nyan geukhanduri mulod. Na payah tanyong ayat lom. Meunyoe mantong tanyong ayat, ukoe pungo ureuëng. Nyang keu nyan ayat hai, nyang keu nyan hadis. Abu nyoe pat nyang keu hadis. Abu di lam ateueh nyan hadis Nabi nyan. Abu Ulée Titi, peue nyang geupeugah lé ureuëng nyan Nabi neukheun. Geuyue ikot ulama. Al ulama'u warasatul anbiya. Ulama nyan waréh Nabi nyan, syedara Nabi meunyoe takheun nyoe. Meunyoe meunan peue nyang geupeubuet lé ulama, tapeubuet lé geuta. Hana payah lé hadih-hadih nyan. Tanyoe teuh tajak bak khanduri gob kan, bék tatanyong gob teumagun. Bék watée trok bak khanduri gob tanyong nyoe, si kaméng nyoe na neuboh campli, na neuboh bawang, na neuboh lada, keupeue tanyong nyan? Tugaih geutanyoe hah babah uet. Eh, Daud, Daud, hai Daud, pigi kejar mamakmu sana, tajak lét ma teukeudeh. Ka lheueh gob tagun, bék lé tajak tanyong peue-peue neuboh di dalam. Ureuëng tagun ahli that ka. Bak nyang kureueng beuôk, kureueng sira, talakée sira mantong, bék tanyong lé kiban cara tagun. Meunyoe meunan ka lheueh geutagun lé ulama, nyoe peue nyang tapeulaku uroe nyoe, khanduri, maulud, Isra Mi'raj, taraweh la 20, nyan khutubah nyan payah ulang, nyan ka lheueh geutagun lé ulama tinggai uet-uet. Ha, ék tangot tajak lét ku teuh. Bék lé tajak dawa nyan. Neu lôn peugah saboh cuntoh. Saboh cuntoh sidroe ureuëng geutanyong, "Teungku, meusi nyoe lôn peugah saboh dialog, acin deungoe droeneuh, mudah-mudahan jeuet keu iéleumé teuh." Sidroe ureuëng geutanyong, "Teungku, na ayat Quran nyang geupeurintah khanduri mulod?" Meusi geutanyong bak lôn, nyan lôn jaweueb, "Hana." "Hana ayat, Teungku?" "Hana." "Meunyoe hana ayat Quran, na hadis Nabi nyang geupeurintah khanduri mulod?" "Hana cit." "Meunyoe hana, keupeue cit takhanduri, Teungku?" Ah, meunyoe nyan neutanyong, lôn jaweueb, nyoe lôn tanyong ilôn. Na ayat Quran nyang geutham khanduri mulod? Ci kheun saboh. Soe nyang jeuet ci ék keunoe sigoe buka Quran leumboi padum nyang geutham khanduri mulod. Lôn tanyong lom, na hadis Nabi nyang geutham khanduri mulod? Hana, meunyoe meunan geuyue pitan geutam pih han peubuet laju. Geusoe lé ureuëng han jeuet peubuet teungku hana lam Quran, hai geutam pih hana. Meunyoe beuna mandum lam Quran, lam hadis teungku beuna mandum, cukôp jai desya geutanyoe. Cukôp le desya geutanyoe uroe nyoe peue nyang tapeubuet hana lam Quran, hana lam hadis. Satu contoh, hai, jak u blang, na ayat Quran geupeurintah jak u blang? Na tom neuteumeung ayat Quran nyang geupeugah meunoe, "Pergilah kamu ke sawah, jangan lupa muu dan tak ateueng." Nah, meunyoe meunan ureuëng di Aceh mandum geujak u blang, mandum lam nuraka, peuki. Nyang mama ureuëng peugah nyan lam nuraka. Nyan nyang peugah hanjeuet khauri mulod. Hai, keunoe neu-eu, nyoe peue-peue nyang na uroe malam nyoe mandum jeuet keu contoh. Hai, nyoe pat bak ikeue lôn na boh u saboh. Na ayat Quran nyang geupeurintah geuyue ék u. Hadis Nabi nyang geupeurintah geuyue ék u na? Hana, meunyoe meunan geuyue pitan geutam pih han. Seulama buet nyang tapeubuet nyoe hana menyalahi deungon akhirat, silakan. Pakai HP nyang hana lam Quran. Pakailah HP Nokia. Dalam hadis geupeugah lom, "Jangan pakai Nokia, pakai Samsung saja karena ada Androidnya." Hana. Iji seulama tidak mengganggu akhirat, leubeh-leubeh buet nyan meunyoe bermanfaat u akhirat, silakan. Satu contoh. Satu contoh bermanfaat u akhirat. Keunoe neu-eu. Ureuëng ék u nyoe, ureuëng ék u malam nyoe nyang geupot u nyoe, tatanyong bak ureuëng nyan watée geuék bunoe, "Keupeue neuék u?" Na geujaweueb, "Lôn jak mita sinyal HP cong bak u." Hana kan? Ban tatanyong bak gobnyan, "Keupeue neuék u?" "Keuneuk pot u muda." "Keupeue u muda?" "Keu teungku dakwah." "Keupeue teungku dakwah?" "Ngat mangat iteubiet su geuh, ngat bék paro su geuh, ngat ék geudakwah." Lôn tanyong, dakwah nyoe na manfaat u akhirat? Manfaat. Meunyoe meunan hana desya ureuëng ék u. Meunyoe meunan walau hana bak ayat, hana bak hadis, silakan ék u dan silakan jieb ie u nyan. Hai nyan contoh. Ya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jak u blang na manfaat u akhirat? Manfaat. Pakon manfaat u akhirat? Ngon tajak u blang na padé, na padé, na breueh, na breueh, na bu, tapajoh bu, sehat badan, teuga tuboh teuh ék taibadat. Meunyoe meunan jak u blang nyoe wasail ibadat. Meunyoe kheun ureuëng beuet, atau saboh jalan nyang menunjang atau mendukung keu ibadat, silakan jak u blang. Geutanyong lé sidroe ureuëng, jak u laôt na manfaat u akhirat? Jak u laôt nyan peureulée nangkot, tée nangkot ék tapajoh bu, tapajoh bu juga teuga tuboh ék ibadat. Silakan jak u laôt, walau hana hadis, hana ayat. Geutanyong lé ureuëng, peugét jalan na manfaat u akhirat? Ngon gét jalan mudah silaturahmi, ngon gét jalan mudah tajak sambong silaturahmi, tajak dan sebagainya, tajak u meuseujid, tajak u dayah. Meunyoe meunan peugét jalan nyan manfaat u, nya meunan cara peugét. Seuôt lé ureuëng meunyoe lagée nyan teungku mandum manfaat u akhirat. Ukon. Na cit nyang hana manfaat u akhirat, nyan barô desya. Contoh, meu'en bola na manfaat u akhirat? Hana. Nyan meu'en bola hana manfaat u akhirat. Maka bak bola ipeugét piala dunia, hantom ipeugét piala akhirat. Meu'en bola meunyoe bak lôn neutanyong desya rayeuk. Nyoe teungoh lawét nyoe teungoh sibok keu bola ureuëng. Nyang keu maksiat luar biasa ureuëng nyoe. Aci neu-eu desya ureuëng meu'en bola, meunyoe lôn atô teungku nyoe simalam beungoh han teumeung peugah keumulot. Desya ureuëng meu'en bola nyang peurtama sôk siluweue puntông, buka aurat, buka aurat desya rayeuk, kon desya ubeuet, neutanyong pat dayah. Meunyoe meunan ureuëng meu'en bola sôk siluweue puntông, na tom neu-eu ureuëng meu'en bola sôk jakrong. Awak dayah meu'en. Awak dayah nyan kon meu'en bijéh, meu'en keu gura-gura nyan. Ngon jakrong meu'en. Tapi nyang meu'en biet-biet kon sôk siluweue puntông. Maka uroe nyoe peumeurintah ipeugét stadion, watée ipeugét stadion, ibeudôh ureuëng ijak keunan jibuka aurat mandum nyan desya rayeuk peumeurintah. Ureuëng nyang bantu-bantu peugöt stadion dosa rayeuk. Sebab umumnya bak meu'en bola ibuka aurat. Ahli nyan meu'en bola nyan tinggai ibadat. Ureuëng meu'en bola nyan hana seumayang nyan. Imeu'en bola uroe nyoe meusti dua boh klub meu'en. Mulai poh 3, mulai siteungoh 7 ipiôh. Pajan seumayang asa. Hana, hantom tadeungoe sebab lam lapangan bola, meunan trok watée asa, yue priet lé juri. Priet! Kepada seluruh para pemain, waktu asa ka itamong, mari taseumayang jamaah bersama-sama. Hana. Meunyoe meunan jih hana seumayang. Gara-gara jih hana seumayang, meutamon ureuëng keunan jak mandum hana seumayang, sama deungon jih jahé murakab. Artinya jahé droe pakat gob. Nyang ubena ureuëng jak nonton dosa mandum. Ureuëng meu'en dosa. Nyang leubeh rayeuk panitia dosa. Nyang panitia bola meuék gangke dosa. Meunyoe meunan malam nyoe, Teungku, mandum meureumpok pahala. Nyang peurtama pahala panitia peugöt dakwah. Nyang keudua ureuëng bantu dakwah. Ahli nyan ureuëng peugöt-peugöt nyoe, ureuëng jak bak dakwah. Nyoe mandum meureumpok pahala, trok bak ureuëng parkir malam nyoe meureumpok pahala. Nyan dakwah. Di dakwah dua macam. Dakwah kepada buet gét, dakwah kepada buet brok. Meunyoe meunan meu'en bola, dakwah bak buet brok. Nyang keujeuet mandum meureumpok dosa. Nyan trok bak ureuëng parkir nyang jak jaga Honda nyang bak meu'en bola, dosa. Pakon? Jak jaga ata ureuëng bak maksiet. Ridha kepada maksiet, maksiet jih. Ahli nyan judi paleng rayeuk meu'en bola. Nyan asai ka meu'en bola Teungku meutaroh, leubeh-leubeh meu'en bak TV neu, nyan padahai meutameu'en dan nyoe. Tapi uroe nyoe malam meutamon ureuëng bak TV. Duek nonton nyang kaya-kaya meutaroh sineuk aneuk kunci moto. Oh, gasien bacut, sineuk aneuk kunci Honda. Na nyang gasien lom, sineuk aneuk kunci tangen, aneuk kunci gari. Na nyang gasien lom, aneuk kunci mantong hana boh, lé seupôt aneuk kunci geucok. Nyan bang geudong siap geudong, geutumpang geuieng geutanyong, soe meu'en malam nyoe? Barca lawan Madrid, bereh, bereh, bereh. Nyang meunyoe na aneuk miet geukheun, pinah kah nyan, neuk duek peusimban sigoe. Nyan meunyoe meu'en bola teungoh malam, na nyang geupeugah bak peurumoh geuh nyoe poh 2 tapeugoe lôn. Tanyong lé peurumoh keupeue keuneuk nonton bola terakhir malam nyoe. Lôn tanyong bak droeneuh nyang ka trok malam nyoe ureuëng inong. Hai, na tom peureunah geupeugah lé lakoe nyoe bak nyang ka trok malam nyoe? Na tom peureunah geukheun lé lakoe poh teungoh 3 tapeugoe lôn malam nyoe keuneuk seumayang tahajud? Nah, pat takeuwab. Nah, ni. Bak tahajud, hantom peureunah geuamanah bak peurumoh geuh, tapi meu'en bola na nyang geuamanah. Tapeugoe keu poh-poh 2, keuneuk eu bola malam nyoe. Ladôm awai ju geujak bak keudè, bèk teungeut di rumoh. Peureulèe that, dan that lagèe preh Lailatul Qadar. Nyan kalon, nyang keudong laju siap, bang geu-eu soe meu'en. Oh, Madrid, Madrid, bereh. Geutanyong lom, na meu'en apa do lom? Jadi Cristiano Ronaldo na istilah bak ureuëng Aceh, apa do. Jadi watèe geukheun apa do, sang-sang ka adoe yah geuh. Bangga geuh ngon Cristiano Ronaldo. Leubeh-leubeh na aneuk Aceh saboh geuh nyoe. Sajan Cristiano Ronaldo ka na aneuk Banda Aceh nyoe. Hai, Martunih kan? Martunih sajan Cristiano Ronaldo, nyan bangga ureuëng Aceh. Nyan meunyoe iwoe Martunih keunoe, oh, manggu. Nyan sang rata lapangan ijak, oh, ma rata ureuëng jak poto ngon Martunih. Aneuk keumuen Cristiano Ronaldo. Ah, padahai ureuëng Aceh hantom geuseumike meunoe. Aci neuduek neuseumike meunoe. Hai. Jinoe si Martunih sajan Cristiano Ronaldo. Lôn tanyong, i Cristiano Ronaldo na tom ijak bak Samadiyah? Nah, i Cristiano Ronaldo na tom ijak u dayah malam? Na tom ijak u meuseujid? Meunyoe meunan ho ijak? Teuntèe jih Kristian, jih Kristen, teuntèe ijak bak gereja. Meunyoe meunan ci neuseumike sigoe, Martunih padum goe ka iba u gereja? Nyan ukeue Teungku memori si Martunih ka ipasang memori gob. Nyoe lagèe lôn peugah bunoe. Nyoe meusi, nyoe bayangan geutanyoe. Andai kata uroe nyoe si Martunih ka ididik ideh ka jeuet keu Kristen. Ka ipeutamong gereja ka macam dum. Ukeue ipuwoe si Martunih u Banda Aceh. Watèe iwoe Martunih keu jak meu'en bola lé phon kareuna ka carông. Ah, ukeue ikirém péng lé Cristiano Ronaldo keunoe u Aceh, iyue peugöt gereja di Aceh. Untuk peudong gereja di Aceh, paki ngku. Geuseuôt lé ureuëng Aceh nyang na jih bacut lam kawan. Ikém nyang peudong gereja, nyang geuparang nyoe kuda, ék punggong neuh. Meunyoe ipeugét gereja, kutrom bak jumoh, ikon kukon. Uroe nyoe tapeugah jeuet barangkapeue ngon péng talo ureuëng Aceh. Jameun kon talo ureuëng Aceh ngon péng. Beulanda jameun watée iba meuriam deungoe itimbak ureuëng Aceh, bum, itiek aneuëk bom, geuplueng ureuëng Aceh lam peureudée trieng. Maka cukôp hék iseutôt ureuëng Aceh. Lam peureudée trieng geumeusom, maka trieng di Aceh jameun cukôp le. Meunyoe neujak u Sigli daerah Lueng Putu binéh jalan trieng meuduroe sampoe uroe nyoe mantong. Jadi hana tuho seutôt lé Beulanda. Beudôh lé ureuëng nyan geuteubiet lé lam peureudée trieng bak lé geupoh Beulanda. Dudoe seumiké Beulanda han keumah ureuëng Aceh. Meunyoe meunan balek cara. Iwoe Beulanda jiduek meuthon seumiké kiban cara tapeutalo ureuëng Aceh, rupanya iba aju péng grik. Icok péng ting-ting nyang péng grik teungku, ipasoe lam meuriam, itimbak. Kon lé itimbak ureuëng, lam peureudée trieng itimbak. Bum, itimbak. Keureutam-keureutum ipo péng lam peureudée trieng. Watée geujeungok lé ureuëng, "Oh, uma péng lagée," geukheun bak ureuëng Aceh laén, "Asah parang beutajam." Watée lheueh asah parang kon lé lét Beulanda, ka cah trieng. Cah trieng bak teumpat geumeusom, geucah peungeuh, geupeusapat péng. Ijak Beulanda ukeue hana pat meusom lé. Tinggai timbak tam tum talo ureuëng Aceh. Ha, ni rupanya talo ureuëng Aceh ngon péng. Uroe nyoe nyang keu meunan. Soe nyang raya su baroekon, tanyoe tameusadeue likot ureuëng nyan, tameusom likot ureuëng nyan. Nyan keuh ureuëng nyan itimbak ngon péng. Watée geujak ubé raya su, "Meuageuh Aceh merdeka, merdeka! Ureuëng Aceh beuh merdeka!" Ikheun lé ureuëng watée, "Hai, empat péng 20 juta." Geuseuôt, "Ma keu péng sogok-sogok, oke, empat 50." Ini segala barangka. Empat cok 100. Nyan su beuet laju, beuet laju. Bèk ya segak-segak gop keunoe. Iculok ju 500 juta nyan hana teubiet su lé. Ya kan? Uroe jih kan puata peugah, hareuem hormat Pancasila. Ulama itu nak. Ulama han geujeuet fatwa bahwa Pancasila nyan hareuem. Uroe nyoe ureuëng kheun nyan, ureuëng nyan tiep beungoh hormat Pancasila. Uroe jih kan hareuem tahormat bendera merah putih. Uroe nyoe nyang peugah hareuem nyan, ureuëng nyan tiep uroe hormat bendera merah putih. Nyang keujeuet maka lôn peugah uroe nyoe nyang keu nyan Aceh. Hareuem yoh gohlom ijok péng. Bangkai ijok péng, hareuem pinah bak sagoe, hareuem bacut. Nah, ka hareuem bacut. Uroe jih hareuem that. Nyang keujeuet meunyoe di Aceh nyoe ipeugah hanjeuet peudong gereja, ilôn han kupatéh. Han kupatéh. Ukeue teungku siap ineuk peudong gereja, soe tukang teken, nyang bak ureuëng teken ilée, culok péng 200 miliar. Seuôt ju ka keu, nggak apa-apa, dirikan sajalah. Nah, tapi jangan besar kali pun. Alasan ka peugah nyoe ka ilakée lé negara internasional. Nyoe adalah hak asasi manusia, tidak bisa kita itu toleransi beragama di bawah lindungan Pancasila. Di bawah ma ke. Hai keu teunyata baroesa jih dubna le gereja di Singkil nyang ilegal, nyang legal cit ka lheueh na. Nyang ilegal dum idong gereja na ka that. Nyang keujeuet kon, kon. Maka nyang yo geutanyoe nyoe keuh teungku ikirém péng lé Cristiano Ronaldo peugét gereja di Aceh, i Martunih si ka jeuet. Ka jih u dalam paki, ciduk seumiké dah. Nyang keujeuet meunyoe bak lôn uroe nyoe teungku payah taseumiké geutanyoe ureuëng nyang na di Banda Aceh, bak-bak peumimpin uroe nyoe meunyoe na leumboi HP si Martunih nyan, payah tatelepon tayue. Si Martunih nyang sajan Cristiano Ronaldo meunyoe na leumboi HP teungku telepon tapeugah bak Martunih, "Martunih, woe aneuk meutuwah, woe laju aneuk, bèk lé sajan apa do, apalah geupreh kah sampai meuseujid." Nah, ni. Meunyoe meunan nyang peureulée peugah, nyang peureulée lôn peugah, meu'en bola hana manfaat u akhirat. Itu lé aneuk muda, hai teungku meu'en bola nyoe untuk olahraga. Olahraga nyan keupeue? Supaya sehat. Sehat tidak mesti dengan olahraga. Meunyoe sehat ngon olahraga, Hana payah peugöt rumoh sakét. Asai na ureueng sakét geuba rumoh sakét, ikheun lé dokto, "Kenapa, Pak?" "Sakit." "Oh, olahraga, Pak, biar sehat." Lôn keumeung tanyong, nyoe mandum malam nyoe nyang ka trok tanyoe nyoe, nyoe na taolahraga mandum? Hana, pakon sehat neubi lé Allah. I kamoe teungku dakwah hana meuteumé olahraga, tapi sehat neubi lé Allah. Di tiap malam kamoe jak, kamoe meujaga, hantom meuéh meuthon ka. Éh malam hantom teungeut lé, teungeut meusiat, meu-15 menit, crub lé jaga lom. Tapi sehat neubi lé Allah, hana olahraga. Ikheun lé aneuk muda, meunoe teungku, main bola nyoe untuk iteubiet reuôh mantong teungku, supaya ngat mangat badan. Iteubiet reuôh tidak mesti main bola. Sidroe ureueng inong geubeudôh beungoh, geusampôh broh, geupeupeungeuh lampôh geuh, uroe cukôp seuuem lawét nyoe, iteubiet cit reuôh. Hana payah main bola. Sidroe ureueng agam geubeudôh beungoh, geucok cangkôi, geuceumangkôi meusiteungoh jeuem, iteubiet cit reuôh. Sidroe ureueng agam na peurumoh geuteumbon bacut, beungoh geubeuet-beuet peurumoh mantong 2 jeuem, iteubiet cit reuôh. Hana musti main bola. Nyoe na malam nyoe, tanyoe nyang hadir nyoe i luwa taduek, tapi dubnoe iteubiet reuôh seuuem nyoe. Hana musti main bola. Meunyoe meunan main bola dosa rayeuk. Dosa rayeuk. Meunyoe meunan nyan hana manfaat u akhirat. Muka tagisa basa cerita Nabi bunoe. Nyan alasan nyoe baru segelintir, bèk lôn peugah alasan nyan bahwa nyan alasan keu mulod nyoe. Meusi peureulèe teungku le lom alasan nyan. Nyang meusi na ureueng jak teumanyong lom bak lôn, nyan ék lôn jaweueb lom, insya Allah meusi khan malam ék kujaweueb sabe nyan. Ha, enteuk ék lôn bi dali laén lom. Bukai lé. Meunyoe meunan, ha, nyoe lôn nyang lôn peugah nyoe tanyoe keu ureueng nyang tem khanduri mulod, sabab nyang han tem na Allah Taala neupeugah lam Quran meunoe, "Innalladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Innalladzina kafaru, ureueng-ureueng nyang ka kafé kheun Tuhan, nyan sawa'un, saban. Peue ata saban? "A anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Adakah mereka diberi peringatan atau tidak, ujong jih la yu'minun, mereka tidak akan beriman. Jadi keu kafé hana makna tapeugah. Ureueng nyang ka geutôb até lé Allah, khatamallahu ala qulubihim. Meunyoe até ka geugunci, wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Geutôb punyueng, geutôb mata, itu hanya hana peue peugah lé. Nya meunan geugunci habéh lé Allah. Meunyoe ureueng nyang ka memang ka teutôb até, dak takheun hadis, takheun ayat hana makna. Keu contoh Abu Lahab jameun, Abu Jahal, ayat macam, dali macam, mukjizat Nabi geuteumeung kalon, nabi-nabi geukalon, tapi teutap han geupatéh keupada Nabi. Nyan, nyoe nyang cukôp yo tanyoe. Meunyoe meunan ureueng nyang tem khanduri mulod, cit ka geutem. 3 buleuen teuk keuneuk mulod ka geukeubah manok, geukheun nyang manok nyan ka keubah keu mulod. Geukheun lom nyang pisang nyan ka keubah keu mulod. Meunyoe jak u blang geukheun bak pak geuchik, pak geuchik abéh di blang, panen tapeugöt mulod. Nyan agak persiapan. Tapi meunyoe han tem khanduri mulod, beurangkapeue jeuet tapeugah. Ikanyan lahé bak ma geukheun cit kriet. Nyan na peue peugah lé keu ureueng nyan. Meunyoe meunan malam nyoe nyang lôn peugah nyoe keu ureueng nyang tem khanduri mulod. Buka, sineuk. Taceurita, insya Allah, ubé-bé mampu, ubé-bé meureumpok tadi, Pak. Allah Taala watée neupeugöt nyang peurtama yoh gohlom geupeugöt alam donya, gohlom geupeugöt sapeue-sapeue lé Allah. Peurtama that Allah Taala neupeugöt makhluk neuh, itulah Nur Muhammad. Neupeugöt Nur Muhammad lé Allah Taala. Meunyoe taceurita bak nur nyoe, panyang ceurita, Teungku, sampai teubiet reuôh nur nyan, sampai bak reuôh nyan jeuet manusia dan sebagainya. Jadi nyang peureulée peugah, Nur Muhammad nyoe watée ka neupeugöt Nabi Allah Adam, geucok Nur Muhammad geupeuduek bak dhoe Nabi Adam. Di ateueh keuneng Nabi Allah Adam geupeuduek Nur Muhammad. Rupanya nur nyoe, Teungku, jiminah-minah keu nabi-nabi laén. Watée na nabi laén jiminah, jiminah nur nyan, akhirnya Nur Muhammad jiminah bak dua droe ureuëng nyang kon nabi. Nan deungoe? Nur Muhammad jiminah bak dua droe ureuëng nyang kon nabi. Soe, Teungku, nyang kon nabi? Nyang peurtama Abdul Muttalib. Nyang kon nabi nyan. Nek nabi. Nyang keu keunan minah. Dudoe nur nyan jiminah lom sigoe teuk. Bak ho minah? Bak nyang kon nabi lom. Itulah Abdullah, ayah nabi. Iduek ateueh bak muka Abdullah, Teungku. Abdullah cukôp tari ureuëng. Iduek nur meutamah tari cukup lagak. Teuh geujak lam seupôt peungeuh meucahya. Geuseuôt lé ureueng inong nyang na di Ceukeung, "Teungku, meunyoe meucahya bak muka Teungku kon ayah Nabi mantong, ayah aneuk miet lôn pih meucahya." Pakon meucahya? Geupakèk sentée ulèe malam geujak eu peulando. Hanya itam dawa nyan. Nyan lheueh keudroe nyoe. Ayah Nabi Abdullah ureueng cukup tari, iduek nur, meutamah tari, dubna tari. Ibeudôh ureueng hana tari, idong di sampéng Abdullah. Meutamah tari ureueng-ureueng nyan. Ureueng hana tari nyan meutamah tari nunggu. Iék tari Abdullah. Jadi peungaroh meunyoe basa geutanyoe, iék ureueng hana tari jeuet keu tari. Geudong di sampéng Abdullah. Aci neueu teuk manusia model nyoe na deh. Geutanyoe tari that meusti tapeugah artis Indonesia Syahrini di Jakarta. Beudôh ureueng inong nyang na di Ceukeung nyoe jak keudéh Jakarta, dong di sampéng Syahrini. Ék mungken ék tari Syahrini keunoe. Nyan tanyoe kon Teungku, meunyoe tanyoe hana tari tadong di sampéng jih, jih meutamah tari, tanyoe meutamah brok teuh. Jih Syahrini, tanyoe Syahrono keudéh beda jak. Nyan lé. Tanyoe meunan ku, meunyoe tadong di sampéng ureueng tari, tanyoe meutamah brok. Sebab igob cit ka tari. Ya, meunan. Ya, meunan biasa manusia. Tanyoe ci neueu satu contoh. Na tom neueu lampu merkuri. Ke lampu nyang watée maté listrik hugroe nyan emergency. Merkuri, lampu merkuri nyang model putéh bak perusahaan keunan. Watée tadong tanyoe yup lampu nyan, meunyoe bajée tanyoe putéh, jeuet keu biru. Kulét tanyoe itam, jeuet keu putéh, keunan? Ban maté uma, tak uma lagak that, golom ka tari, pluek maté lampu, keu salam tanyoe. Keunan bak panggong, keunan bak panggong artis, watée meunari artis, pakai lampu nyan bak panggong. Jadi artis, watée keunong lé keunong make up, watée ék keunong, keunong lampu nyan meutamah lagak, meutamah tari teungku nyan. Nyan peungaroh ngon lampu jih. Aci keunoe neueu mi, ureueng inong eu keunoe mandum. Neueu ateueh lôn. Tuha lôn kan. Na tuha. Peungaroh lampu. Nya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe peungaroh. Nyan keuh Abdullah, teudong gob di sampéng nyan, meutamah tari, ureueng laén tari, nyan dub lagak Abdullah. Meunyoe sangkira Abdullah mantong udeb jinoe nungku habéh pungo ureueng bina. Nyang peulom aneuk-aneuk inong lawét nyoe kan. Nyang batak-batak bacut nyan dari jaoh ju ikheun, "Abdullah, lihat kemari dong. Sombong banget." Saboh model jih ikheun ju, "Abdullah, pin BB-nya berapa?" Ladôm kan na, "Abdullah, kode emailnya apa? Kita ketemuan di FB ya. Jangan lupa di-add." Ha, Italian. Bak di-add, bahasa lawét nyoe, kan? Tanyoe jameun pat tateupeue asai di-add, tanyoe asai kon panyang add mandum. Buka. Rupanya hadirin yang berbahagia, Abdullah geupeulahé lé Allah bak teungoh-teungoh jahiliyah. Lôn kumeuceurita keu jahiliyah bacut. Jadi jahiliyah nyan keu ka ikheun lé aneuk miet bak dayah kan, na ikheun-kheun bak dike, na toe ikheun meunoe kan. 600 thôn deungon Nabi Isa. Tan lé agama di dalam alam, jiseumah patong deungon beurhala. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Hana malée dum manusia. Agam ngon dara ka lagée hewan. Han soe turi lé akan Po teu Allah. Lam jahiliyah nibak masa nyan, lam jahiliyah nibak masa nyan. Jadi meunyoe takheun panyang nyan, nyang peureulée peugah, awak jahiliyah iseumah patong beurhala. Jadi itulah sebagai tuhan patong. Jadi nyang kaya-kaya peugét keu tuhan nyan méuh. Nyang gasien bacut pirak. Oh, gasien lom teupông. Seumah watée ka han ék pike lé, ka teungoh malam ka deuk, wét boh idong Tuhan pajoh. Lheueb ôn punyueng Tuhan pajoh, abéh gaki-gaki Tuhan, pak-pak Tuhan ipajoh, Tuhan hana peugah sapeue. Teungoh peugah laén. Itu jahiliyah, seumah patong beurhala. Na bangai jahiliyah. Aci neueun teuk, tapeugah studi banding mandum Meulayu. Jahiliyah ipoh aneuëk inong watée lahé. Blak lahé inong. Nyan watée lahé aneuëk inong malée aéb that-that. Icok bak gaki, imat, ipéh bak bintéh. Bam! Bak bintéh. Muprek-prek, meunyoe hana maté, igeudham bak takue, jikueh ruek, itanom. Na jeuhet jahiliyah? Hana. Hana. Jameun jeuhet jahiliyah, meunyoe uroe nyoe na nyang leubeh jeuhet bak nyan. Enteuk tapeugah. Pakon ipoh aneuëk inong? Karena dalam pemikiran jahiliyah, awak inong nyoe fungsi ubeuet that. Fungsi ubeuet that. Taneuk yue beuet barang-barang nyang geuhon, han ék beuet lé ureuëng inong, ureuëng inong hana teunaga. Tayue jak yak muprang, ureuëng inong han yo ureuëng. Meusi yak muprang ureuëng inong ék yo teuh. Peulom ureuëng inong tari-tari yak muprang, soe nyang kayée. Aci neueu saboh cuntoh, uroe nyoe na peulisi, peulisi agam, peulisi inong. Meusi bak jalan meureumpok peulisi agam sweeping malam. Yo teuh pahan. Bai jak peulisi meunoe malam. Selamat malam, Pak. Malam. Neujeuet kheun dalam noe. Selamat malam, Pak. Siang. Neujeuet. Ha kan? Peulom peulisi badan raya bacut. Selamat malam, Pak. Malam. Dari mana ini, Pak? Dari sini juga, Pak. Mau ke mana ini? Mau ke Langsa, Pak. Surat-surat kendaraannya, Pak? STNK-nya, SIM-nya, Pak? Ya, hati-hati, Pak, ya, di jalan. Iya, iya, iya. Ha, ni cit ya tu. Tapi meunyoe peulisi inong malam, peulisi tari lom pakai gincu-gincu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat malam. Malam juga, Dek. Surat-surat kendaraannya, Pak? Nggak ada. Yang ada surat kawin, boleh, Dek? Ya kan? Han ya. Nyang keu maka ka lheueh teumike lé jahiliyah jameun nyan. Ureuëng inong ubeuet that fungsi. Alheuh nyan tugaih ureuëng inong hanya di tiga tempat, mulai phon sampai mulai uroe nyoe, meusti tapike meunyoe dari uroe nyoe, dari jameun jahiliyah sampai kiamat donya tugaih ureuëng inong lhée macam nyoe hana mina-mina. Nyoe umumnya ureuëng inong inan tugaih bak lhée macam. Ci neueu tugaih ureuëng inong. Nyang pertama tugaih ureuëng inong di sumur. Peubuet bak mon. Seumeurah. Nyang keudua di dapur, peue tugaih ureuëng inong? Magun. Nyang keulhée di kasur, peue tugaih? Peubuet ceumangkôi. Hai bak kasur peue tugaih keu éh? Meunyoe meunan di dapur, di sumur, di kasur. Di kasur, di dapur, di sumur. Nyang keu inan lhée macam. Meunyoe meunan, meunyoe ka lam kasur tugaih meuaneuk lom. Na lé aneuk, inong lé lom, lagée nyan lom tugaih. Di kasur, di dapur, di sumur, di sumur, di kasur. Meunyoe meunan nyang na meutamon ureuëng, ramé ureuëng lam donya hana fungsi meunurot peumikiran jahiliyah nyoe. Maka leubeh göt ureuëng inong cok poh maté. Nyang ipoh inong, agam seulamat. Nyan, ka, enteuk taulang lom nyoe. Ha, nyoe lagée ureuëng seumeubeuet kan, nyoe Damir enteuk iwoe gita bak thon. Alheuh nyan jahiliyah. Mabök luar biasa jahiliyah. Mabök teuga that-that. Pakon mabök jahiliyah ijieb minuman? Meunyoe tapike keu alasan seb awaknyan jieb minuman. Nyang peurtama, Arab nyan, nanggroe Arab nyan dua boh musém. Musém su'um ngon musém leupie. Di Arab su'um, nyoe su'um di Aceh lawét nyoe hana that su'um gu. Meunyoe tabandeng ngon di Arab. Di Arab su'um luar biasa. Lôn tuan watée 2014 uroe nyan, watée lôn tuan hi idong nunggu, suak ipileuek bacut, lôn hi idong, lôn kalon mirah iteubiet, iteubiet darah lam ulée. Nyan dub su'um di Arab. Watée leupie teuipot angén, hana bak kayée. Hana meuteun sapat lagée lam laôt. Sie teuipot angén teuga that-that sampai 2015 barosa, reubah kren dum keunan teuga that angén. Hai kren nyan ubé-bé raya bisa reubah, nyan dub teuga angén. Jadi watée ipot angén lagée nyan leupie nangku leupie. Watée leupie nyan untuk pertahanan tubuh ijieb di minuman. Nyang keujeuet umumnya nanggroe-nanggroe leupie ijieb minuman. Aci neueu bak TV watée meu'en bola keunan. Watée iplueng nyang teuhah babah keu iteubiet asap lah bah. Ha, watée ipeuhah babah iteubiet asap. Nyan iteubiet asap nyan karena leupie, kon karena ipiep rukok ngon punggong. Bèk enteuk ka teubayang nyoe peue pasai iteubiet asap rabah teuntèe awaknyan teungoh meu'en bola kadang ipiep rukok ngon punggong kon. Leupie. Mangka watée leupie, aci neukalon filem-filem Amerika nyan, filem-filem bulèk nyan, filem Inggris nyan, kafé nyan. Awaknyan asai ka peugah haba beuôt ban duek sab leng ie kan. Pasoe ie lam glah nyan keu seupeurempat sagai beuôt sagai. Watée keuneuk jieb ie pupok glah, ting, cret, ijieb dua neuk, ikeubah ju ijak joh laén. Hana le ijieb, beuôt sagai. Nyan igob untuk ngat hangat tuboh. Beudôh ureueng Aceh saboh jerigen sigoe jih. Meuhana teuh taturi meusidroe ureueng. Teuh-teuh lé gob langét ho bang, langét uyueb, lé uyueb langét. Langét u barôh nyoe. Nyan kalon. Saboh jerigen meunyoe taplè lam Honda, Honda-Honda mabök jih. Maka Honda di Aceh le mabök. Honda keunong minuman tian. Ya Honda meutuwah nyan teungoh mugreb. Tiga-tiga bak jalan. Nyang kon meu-ureueng mabök, Honda-Honda mabök. Bukai lé. Nyoe awak jahiliyah lôn peugah meunoe mabök luar biasa. Ka? Alheuh nyan awak jahiliyah membunuh. Hai aneuk miet jika ipoh meunoe. Imerampok, membunuh. Alheuh nyan jahiliyah memperkosa manusia, iperkosa ureueng lam kawan ramé. Ya, ya, hai dah beuki. Lam kawan ramé perkosa ureueng. Mapakon iperkosa ureueng lam kawan ramé, hana teumpat musom. Di Arab nyan peungeuh, peungeuh laju. Beutôi lé ureueng keunan bak kurma, bak kurma nyan kon di Meukah. Jadi maksud lôn Arab nyan Meukah, bak geupeulahé Nabi. Jadi bak kurma nyan di Madinah. Di Madinah na keubon-keubon kurma. Malah na kurma nyan kurma nyang geupula lé Nabi geuboh nan kurma ajwa. Nyan kurma nyan leubeh meuhai daripada kurma laén. Jadi Meukah na ku. Jadi dari Meukah u Madinah nyan meunyoe ngon moto sekitar 8 jeuem atau 8 jeuem siteungoh. Dari Meukah Madinah. Berarti meunyoe tabayangkan, ka lheueh lôn bayang lé lôn nyang keu dari Banda Aceh keudéh u gampông lôn. Nyan jauh. Jadi dari Banda Aceh nyoe meunyoe neuék moto keudéh bak lôn sekitar 9 jeuem atau 8 jeuem lah meunyoe teuga neupeuplueng moto. Ya, tapi beda nunggu. Di Arab dari Meukah Madinah iplueng moto 130, 120. Nyan cukôp teuga ju iteugon gah ju. Meusi moto lagèe moto, lagèe bak tanyoe Kurnia, Pelangi, Sempati lagèe nyan. Iteugon gah ju 120, keu 120 ju sabe-sabe. Kan lagèe bak tanyoe, bak iteugon, mu 120, siteungoh kilo, tutu. Mu 120, siap, tekongan. Mu 120, leumo. Mu, awai RBT likot. Di Arab hana. Di Arab bai teugon 120, 120 ju. Jakat ju. Watèe lôn sideh uroe nyan, keubeutulan supir nyan ka tuha bacut. Geubeudôh dong geuba moto. Geudong meunoe teungku geuteugon gah ju ngon aki ureueng raya panyang, awak Syria. Lôn tanyong, "Antum min aina?" "Syria, Syria." Pat gampông droeneuh? "Syria." Oh, Syria teungoh karu nyoe ka keu peugah-peugah haba. Geubeudôh dong teungku geucok rukok i watèe. Nyang bak watèe bak moto nyan geuna keubah rukok, rukok ôn, siap, palét rukok ôn lom geupiep nyan. Jadi 120 sira geudong ju keubah moto nyan. Tapi hana ragu teuh. Supir Arab beda ngon supir Aceh. Di Arab teungku meusi teungeut, iba moto teungeut, hana yo teureuet lam lueng nyang dub hebat supir idéh. Beda ngon supir Aceh, itanyoe iplueng moto 120, teupet mata siat, blung meuju lam lueng, ban jaga ka lam kubu nyoe. Trok lam kubu jaroe meuraba-raba, geutanyong malaikat, "Pakon meuraba-raba that jaroe?" "Rukok lôn ho." Tanyong rukok lom. Di Arab, adak teungeut-teungeut hareuet lam lueng nyang dub hebat supir Arab. Nan teukan hareuet lam lueng, karena hana lueng di Arab. Hôi tu horot man. Jadi jalan luwah di Arab. Meusti iplueng moto, jih iplueng 10 boh, tiga plueng. Cuma na. Nyan ban hebat jalan gob. Itanyoe jalan tanyoe hana leu-leu. Jalan teumpat lam Seulawah hana leu-leu jalan. Meunyoe lam Seulawah nyang toe ngon Banda Aceh hana lheueh peugöt, di gampông lôn ipat 8 kilo, ho 8 jeuem tajak. Pajan neuk peugöt gampông lôn? Ah, buka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, maka hana bak kayèe Arab. Maka ipeurkosa ureueng lam kawan ramé. Meunyoe tanyoe na teumpat musom. Ibeudôh aneuk agam saboh icok aneuk dara ipeuduek bak punggong honda. Dudoe di aneuk dara nyan kareuna ka iwa-wa aneuk agam tingat aneuk agam nyoe kupeurkosa. Tingat ju ho kuba teuma. Dudoe tingat ikuba bak hotel hana péng. Ah, minyeuk honda pih hana ngon boh, tapi buet beujadeh ho kuba, ibalap, blom lam bak ngom. Itanyoe na bak ngom. Kalang blang nyan jadeh buet. Dalam jumpueng gob jadeh. Blom lam bak pisang jadeh. Lam bak meuria pih jadeh. Iba binéh laôt, bak binéh pasi ho tajak nyoe ramé that ureueng, ieu na bak seukée, blom lam bak seukée. Na bui dua boh lam bak seukée, ikheun lé bui agam bak bui inong, teubiet, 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 ka trok bui laén ibai. Ikheun lé bui agam bak bui inong, awaknyan na ijazah, tanyoe hana ijazah, teubiet, teubiet, teubiet. Awaknyan na kuliah sebab. Nah, ni, itanyoe na pat musom. Di Arab hana teumpat musom. Jadi, bai jak syab teungku, awak Arab. Nyoe nyang maksud lôn awak Arab nyoe kon Arab sampai jinoe, Arab jahiliyah nyang meunan. Bèk teuntang ka tapeubrok awak Arab, kon. Awak Arab gét-gét that, gét-gét that awaknyan. Lôn tuan phon trok keudeh, meunan trok teungku nyan awak meukat, teungoh meukat iplah boh timon Taiwan lam toko. Ubé raya boh timon Taiwan teungoh iplah, ipajoh, ieu lôn i luwa deh, ihôi lôn. Ikaweuet lôn, "Haji, ta'al, ta'al, ta'al." Ibah keunoe, keunoe, ilôn lôn eu laén lôn ke soe hôi. Hana ureueng, lôn tunyok, lôn nyoe ibah, "Na'am, na'am." Trok keunan icok boh timon ubé raya ijok. Lôn mat meunoe ubé raya nunggu baju. Nyan dub gét akai, padahai mituri talung, tapi ihôi ureueng lam toko, ihôi jok boh timon Taiwan. Di Aceh, ureueng meukat boh timon Taiwan, han geuhôi nunggu keunoe. Nyan dub kriet ureueng Aceh. Lé geuplah-plah geuboh taloe gantung dong. Dak meudeh kan geujok tanyoe, ha, nampak teungku boh timon Taiwan, ha, na. Awaknyan gét-gét that kan. Ya. Lôn tuan watèe di Meukah nyan, keubeutulan bak saboh malam teungku ka keuh lheueh seumayang mugrib, yak meubloe nyan. Yak bloe teuk seumacam ureueng meukat meurtabak. Jadi di Arab nyan peue ikheun lé, keubab ikheun. Lagèe ureueng meukat meurtabak. Jadi antri ureueng dong. Antri na dong antri meu-20 keudeh. Ilôn likot deh. Rupanya awak meukat nyan wuma gabuk teungku, cukôp ramé ureueng meubloe. Seuap ibungkôh ijok lé, ibungkôh lé. Rupanya na nyang ibungkôh-bungkôh ipasoe lam plastik. Ilôn lôn pike peusanan gob. Rupanya watèe ka hék teungku ka ipasoe lam plastik, ibeudôh ureueng meukat nyoe teungku rot ateueh meja, nyang lagèe rot ateueh meja jigrob u luwa. Watèe jigrob u luwa icok lam plastik, yak bagi teuk ureueng dari likot deh, jok saboh-saboh. Padahai tanyoe ta antri untuk tabloe, tapi ka ijok gratis. Ha, ha, ijok, ijok, hadiah, hadiah, hadiah. Aku woe ju kamoe pun dak preh malam, pun tabloe mang kapreh. Ha, ni deh. Nyai dih, gét-gét that kai. Ku ieu tanyoe ka antri, jok gratis. Itanyoe inoe di Aceh, hawa teuh. Ipeugah sagai, Aceh ka le that peungeuet gam ku. Ci neueu tanyoe, bawang-bawang pre, tapi bloe. Ya kan? Ya, tanyong nyoe peue bawang pre, ya. Ban tacok dapur, oi, hana neubayeue goe, bah. Peue cit bah bawang pre? Peunyampôh, peunyampôh jok, tapi mandum bloe. Peue nyoe peunyampôh jok, kon bloe, bah. Model peungeuet. Nyang keujeuet tanyoe trok bak kueh nan, nan kueh bohong, peungeuet gob, ah. Bukai lé. Rupanya nyang lôn keumeung peugah awak Arab nyan teungku bai jak sab limong. Ureueng lagak-lagak that, tari-tari that awak Arab. Ureueng raya panyang kulét jih teungku teung kulét nyoe, kulét segar-segar that kulét awak nyan. Pakon? Karena awak Arab nyan makanan ni gét-gét that. Awak Arab makanan sie pajoh. Jadi sie unta nyan, sie unta teungku ilawok, ilawok ngon ruti, ngon ruti pajoh. Alheuh nyan makanan ureueng Arab, niet nyang meunyoe taneuk peugah teungku hana nyang mamèh. Makanan awaknyan leumak tabeue meunan. Pakai susu ju sab, mesti ruti pakai susu. Ipajoh meunan, lu ruti-ruti awak Arab nyan meuhi tabeue bacut. Nyang keujeuet awaknyan hana keunong peunyakét mamèh. Taneu awaknyan beulagèe tanyoe-tanyoe uroe nyoe hana mamèh, na asam urat, na nyoe, na jih, darah tinggi. Meunyoe kon darah tinggi, darah rendah hana tu'oh, meunyoe kon keuncéng manéh, ka keu keuncéng keueung nyoe. Ya kan? Awak Arab hana seugar-seugar that, tijak gak keudeh ku. Pakon lagèe adak binatang tu. Binatang lagèe unta, siap, ijak unta, siap. Nyan unta sigoe jieb ié deungku 3 minggu beurtahan. Sigoe jieb ié 3 minggu hana payah jieb lé, nyan dub teunaga unta nyan. Sigoe jieb ié 3 minggu pré. Itanyoe moto mantong sigoe teuboh minyeuk, inoe tajak keudeh u Tulang Cut, lhèe goe boh minyeuk. Lhèe boh galon payah tadong. Ha, nyan beda. Jih nyang jih unta, sigoe jieb ié 3 minggu jeuet jak ju lam padang pasir, cup-cup ijak uroe cukôp tu, masya Allah. Gab-gab keudeh, nyang keujeuet ureueng Arab kreueh-kreueh. Ci neueu teuk ureueng Aceh. Droeneuh ureueng inong, ho ureueng inong, ci neueu teuk ureueng agam. Ci neueu ureueng agam Aceh ka loyo-loyo meunan, meunan. Kiban loyo-loyo dia, makanan dia adé ka na. Ma adé ka na, keu leumiek-leumiek han na. Agar-agar powder dia. Agar-agar nangku kan cukôp tanggong makanan, taramah hanco, taneuk jieb hanco, hana tu'oh beugöt. Nyan teuh pasoe lam cupék meunan hék, tateugom-teugom, habéh hanco, hanco pajoh cit. Nyang keujeuet hi kamoe nyang keu lagèe nyan, jak meunan, ayo ayôn, ayo ayôn, meunurot agar-agar makanan. Jadi awak Arab nangku sab ijak limong, limong bibir raya sab ijak. Ganteng-ganteng that awak Arab nangku, ganteng. Lôn, nyoe lakèe meu'ah. Lôn sampai malam nyoe golom pernah di Aceh lôn lakèe dong putô ngon gob, nyan golom. Hantom pernah lôn peugah hai, neudong putô sampéng lôn sigoe, hantom. I gob dong lakèe dong putô ngon lôn ramé nangku. Ha, walaupun lagèe nyoe hi dia kan. Tapi na ureueng dum jak lakèe dong putô, nangku jeuet dong putô, jeuet, jeuet, jeuet lôn peugah, aneuk miet muda na pernah. Tapi lôn hantom pernah lôn lakèe dong ngon gob. Tapi watèe trok u Arab, roh lôn lakèe dong putô ngon awak Arab. Nyan dub ganteng awak Arab. Lôn kalon, imeukat, pakèk bajèe jubah, idong mancong, meubrewok, cukôp ganteng, pakèk surban. Roh lôn kheun bak awak Arab nyan, "Akhi, khamra wahid." Wahid nyan kon ngon Teungku Wahid, beutôi lah. Wahid satu bahasa Arab. Ha, wahid satu bahasa Arab. Jadi tanyoe teungku uroe nyoe tameurunoe bak dayah kan wahidun satu, ya. Wahidun satu, isnani dua, salasatun, trok bak asyaratun, trok bak alfun, gitu kan. Itanyoe nyang tameurunoe wahidun laju. Sebenarnya dalam huruf na angka terkecil diyueb satu, kosong, nol. Nyoe nol nyoe bahasa Arab wata. Ilôn sampai malam nyoe na kudeungoe. Jadi lôn tuan pernah gadôh, tinggai aneuk gunci hotel. Jadi watèe nyan nomor hotel nyan 075. Jadi kan tujoh ka jitakheun sab'ah khamsah, tujoh limong meusti kan. Tapi kosong nyoe patat aneuk kheun bahasa Arab. Sampai lôn jak lôn peuleumah bak awak Arab nyan, hantom peugöt, lôn peugöt teuk jaroe meunoe bulat. Lôn peugah meunoe peugah, ijak jok leumui limong. Rupanya bulat ka limong bahasa Arab. Uka kon nyan la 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 lôn peugah lôn kon. Dudoe ka hék teumike kiban takheun kosong hantom tameurunoe bak dayah. Dudoe hék lôn pike lé na polpen, lôn lakèe polpen lôn tuléh nan. Oh, zero, zero, ikheun bahasa Inggris. Zero, zero. Yes, kutu sikrek. Ka keu nyoe ju. Bukai lé. Nyang keujeuet payah meurunoe bahasa Arab, ya. Bahasa Arab penting. Beujeuet bahasa Arab. Meunyoe han jeuet bahasa Arab, nyang di Arab meuramah teuh. Le that meuramah meunyoe peulom hana ureueng bimbing kan. Biasa tanyoe ureueng Aceh lagèe lôn peugah bunoe, meunyoe persatuan bak peugah sagai, bak peubuet kon. Meunyoe bak peugah persatuan ureueng Aceh, ha, peugah persatuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu bansa Aceh. Na kheueh nyoe bansa Aceh uroe nyoe lagèe saboh ma saboh yah cit. Leubeh cit. Nyang bak peugah saboh ma saboh yah, padahai saboh ma saboh yah meupaké cit. Meunyoe tapareksa ureueng peugah nyan ngon kak gah na gét nyan. Ngon ma gah na paih. Kiban saboh ma saboh yah. Geutanyoe maté saboh siôn keureunda. Siat saboh keureunda, siôn keureunda, saboh siôn jak gafan saboh keureunda. Nyang bak peugah, siôn gafan saboh keureunda. Nyan meunyoe tsunami. Saboh plastik ramé-ramé, saboh kubu lôk ramé-ramé. Meunyoe kon tsunami, soe nyang ka ilham? Nyan, dia bak tapeugah biasa, bak peubuet kon. Watèe trok u Arab, awak Jawa, Teungku, awak Jawa nyoe payah taakui, sabab beutôi gob, nyang beutôi teutap beutôi nyoe. Nabi Muhammad taperingati malam nyoe kon ureueng Aceh nyoe. Nabi Muhammad nyoe ureueng Arab. Taseutôt Nabi Muhammad peu kareuna ureuëng Arab, peu kareuna beutôi? Kareuna beutôi, kon kareuna ureuëng Arab. Meunyoe taseutôt ureuëng Arab, Abu Lahab pih Arab. Abu Jahai pih Arab. Pakon hana taseutôt Abu Lahab, Abu Jahai? Kareuna hana beutôi. Meunyoe meunan soe nyang beutôi taseutôt? Taseutôt Nabi Muhammad kon kareuna ureuëng Arab, kareuna beutôi. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, meunyoe nyang beutôi pakon adak Jawa pih payah tapatéh. Hai, awak Jawa. Icok ija meusi ijo, ikat cuba ulée. Contoh. Watée jikat ija teungku ijo, meunyoe ijo, ijo mandum, meunyoe mirah, mirah mandum. Ija aju teungku. Ija aju. Meusi 50, bai 50 ija mirah mandum. Nyan han gadai. Sapai jak teungku asai ta ija mirah mandum nyan awak nyan meusi. Ureuëng Aceh kon. Ban geutreun moto ka meusi preuk gadeueng. Nyang geumat ju nyang na peurumoh droe geuhu peurumoh droe laju, nyang mak droe geuba laju, nyan na eu ateueh gob. Meunyoe na peurumoh geuhu peurumoh, geukheun bak peurumoh, peurumoh kadang ban trok ka geu-eu keudeh keunoe, geukheun lom. Tinggi, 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 keunoe jak. Di tanoh hareuem keu peurumoh geuh tinggi-tinggi kheun. Geuhu ju. Watée geujak rupanya meutrok teungku meuseujid, dikeue Masjidil Haram nyan manusia teungku meunyoe musém haji lagée ie raya ju. Lagée ie raya manusia, lagée tsunami ureuëng plueng keunan nyang keu lagée nyan lam Masjidil Haram. Ban trok keunan geukalon teuh ureuëng keudeh ijak, keudeh ijak, meuhana geutoho jak dilée. Geukheun bak peurumoh geuh, "Ho tajak lom." Geutôi peurumoh, "Ho, milong pih nyoe barô kujak." Dudoe ka hana geutoho jak meugeudua teuh. Geuduek ka hék, geuduek geukheun bak peurumoh, "Nyoe ho tajak, teuma na meuho jak, awak." Geukheun lé peurumoh, "Ho jalan man, geutoho pih talé." Ho jalan tawoe, ho nyan nangka. Rupanya ka deuk bak geudong-dong nyan geukheun teuh. Kiban cara tatanyong jalan. Rupanya bak simalam na geujak dakwah. Watée geujak dakwah geudeungoe teungku peugah bak na Fatihah. Fatihah nyan, "Ihdinas siratal mustaqim," tunjukilah jalan yang lurus. Berarti tinggai keu jalan nyan siratal mustaqim. Jadi na awak Arab sidroe geucukéh teuh awak Arab. Geucukéh awak Arab geukheun bak awak Arab, "Ihdinas siratal mustaqim." Geuyue tunyok jalan. Meumumang di awak Arab. Ieu lé awak Arab, Fatihah. Cukéh lom, "Ihdinas siratal mustaqim." Itu lé awak Arab, "Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Geutôi lagée nyan, "Amin." Gara-gara hana meuho jalan. Di Masjidil Haram, di Masjidil Haram nyan teungku kan, meusti ureuëng i luwa kan, ureuëng ka peunoh i dalam. Nyan i dalam itôb ju bak pintoe pageue sah. Bak pintoe meuseujid ka itôb, idong polisi ju hanjeuet tamong lé. I luwa deungon nyang lagée nyoe. I luwa lagée padat that. Jadi untuk sebagai ngat mudah ureuëng geuteubiet-teubiet tamong, ié buka jalan. Jadi di Arab nyan sering meunoe kheun. Di Mekah ya, di Mekah meunoe kheun ijak polisi, "Haji, tarik, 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 tarik." Jadi tariqun jalan. Jadi tarik ibu ah, jalan, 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 jalan. Bék duek awak jalan. Ya meunan nyan. Jadi na ureuëng Aceh watée kheun, "Haji, tarik, tarik, tarik." Geumat bak jaroe polisi geutarek tu. Arak itumbok lé polisi. Geunyang geupike tarik, tarik, tarik jaroe nyan. Bukai lé peubuet ka keunan. Nyang teungoh lôn peugah bunoe keu jahiliyah. Jadi awak Arab nyan lagak-lagak anggô. Nyang keu maka lôn peugah bunoe awak Arab, ilôn sampoe lôn lakée putôh ngon awak Arab. Lôn kheun bak awak Arab, "Akhi." Akhi nyan kan saudaraku nyoe bahasa geutanyoe kan. Syedara nyoe bahasa Aceh kan, syedara. Ha, meunan. "Akhi, khamra wahid." Jeuet poto sigoe. Ha, lôn peugah bak jih. Iseuôt lé awak Arab nyan, "Tafadhal, tafadhal, Haji, ta'al, ta'al." Keunoe neujak, keunoe neujak. Lôn jak lé adong ju sampéng jih iwa ju lôn, ium ju meununggu. Padahai lôn hana lôn turi jih, jih pih hana turi lôn. Tapi meunan siap trok lôn iwa ju lôn, lôn yue poto ju sigoe. Cret poto, lôn kalon bak poto soe ganteng dua lôn, rupanya bibi ganteng jih. Itanyoe cit hana ganteng, tadong di sampéng jih, keu meutamah gaya ba cuba ba cerita bunoe. Keu lagée tangen tapeudong sampéng Fortune. Meukleh. Ada meucék RV sampéng Fortune, mungkin adik abang nyoe tangen di sampéng Fortune lôn gari ka keu hana muphom ju. Ka keu ijak awak Arab limong, siap ijak limong. Ikalon ju aneuk dara di saboh. Aneuk dara Arab cukup dari-dari, cukup lagak-lagak. Awak Arab tamita lam itam hana, putéh-putéh mandum, putéh kuneng kulét. Nyang keu nyang galom-galom jak haji jak aju kan. Mita péng jak aju trok keudeh hana peubuet haji tan, entat eu-eu awak Arab mantong kawoe peunggai. Nah, kan? Lagak-lagak that awak Arab. Nyang muka itôb, lainong meunoe, meunyoe lawét nyoe, kan? Itôb muka, sab itôb muka. Watée itôb muka, mata deuh. Nyoe watée itôb bak keue, nyoe meujungkat. Pakon meujungkat ija nyoe? Karena boh idong mancung-mancung that. Nyang boh idong awak Arab tamita lam pesek, tameukaôi dua boh leumo hana barang. Ilong kali lôn teumike meunyoe tameukawen ngon awak Arab nyan 15 mayam meuh kon jeuleumé jih, boh idong mantong ibi. Nyan dub dari that boh idong, kon lagée geutanyoe ureuëng Aceh. Tanyoe ureuëng Aceh teuta-eu badan rak likot, hawa tanyoe eu rak keue, ban ta-eu rak keue, la ilaha illallah, boh idong lagée lapék duek gari rot lam ie. Akeumang meunan. Hai tanyoe batée-batée giok na dalam. Awak inong Arab tari-tari that, nangku nyang syam, deuh mata nyoe, mata ipakek ceulak, ceulak jih agak itam bacut na kan. Nyoe bak bruk mata ipakek peue kheun ata ureuëng inong, shadow, shadow biru meunan, ureuëng kuneng, ureuëng putéh kuneng peukeunong biru, nyoe kan cukup lagak ureuëng. Lagak that-that. Bék na peubuet lé droeneuh. Itanyoe teuk ka tajak boh biru cit, itanyoe kulét itam ka ku biru dongkor hi. Atai tanyoe kan bak meu-eu-eu nunggu kan? Bak meu-eu bak tapike asai ka lagak bak gob, lagak bak droe teuh, padahai kon. Ureuëng Aceh ka jameun ka geukheun, tajak beulaku linggang, tapinggang beulaku ija, tangui beulaku tuboh, tapajoh beulaku atra. Nyan ka peungaturan jameun nyan, ka jameun geuatu. Tajak beulaku linggang, artinya droe meunurot linggang droe teuh, tapinggang meunurot ija, artinya meunurot nyan. Tangui beulaku tuboh, meunyoe tuboh tanyoe teumbon, beuraya baya pakaian. Itanyoe kan meubalek, tumbon ubé raya, ureuëng kok tumbon, geusok siluweue cukôp keutat. Man teuh jeuet geujak. Keunong siluweue li cukôp rapat, ureuëng kok tumbon, kan sireng taeu tanyoe nyoe, geujak teuh meunan-meunan rapat lagée robot geujak. Ukuran rapat punggong geutot geuntét, hai teubiet lé geuntét. Itanyoe hana tatu'oh. Ban taeu ban tapike lagak bak gob, ka lagak bak tanyoe. Di ureuëng Arab, meusi ureuëng putéh kuneng, nyan sang nyoe teubayang, geunyoi ipakek kawat igoe itam, ku lagak. Ipakek kawat igoe, icet ukée itam. Pakon icet ukée itam? Ureuëng kuneng. Itanyoe uroe nyoe kulét itam. Tapakek kawat igoe itam, tabroh ie ceulak mata itam, bak mata inoe biru, alèh nyan ukée itam, kawat igoe itam, meulagée King Kong teuh. Geujak keu lagée mawah hi meunan. Kan balek. Nyang keujeuet awak Arab nyan tari-tari that. Bai jak awak Arab seungoh bi eu ni inong saboh kup lagak ideh ngon ayah jak. Icukéh jungon ni, ituléh, itunyok keudeh, "Jamilah, Jamilah. Cantik, cantik, cantik." Teueng bak ngon ni, "Jamilah," itu lé ngon, "Jamilah, Jamilah, cantik, cantik." Teueng bak ngon, "Hambo, hambo," ikeu lé ngon. Nyan hambo bahasa Arab hana doa nyan. Benten teueng bahasa Arab kiban ku hana doa, lôn hana doa hambo. Ijak aju keunan, watée ijak nyan, na ayah, ireupah ju yah. Mai peurekosa yah itu kukon. Ipoh yah. Itumbok ju yah limong-limong geureubang-geureubong ipoh yah, watée yah jih han ék geulawan lé, peurekosa ju aneuk keu lam kawan ramé. Jadi maka soe nyang teuga nyan jeuet keu peunguasa, meunyoe teuga geulawan, hana teuga deungku ka keu reubah ju nan geumo ju. Ipeurekosa ju aneuk geuh. Itu na paléh jahiliyah. Panéh paléh. Hana paléh, awai paléh, jinoe panéh na paléh jahiliyah, na nyang paléh lom. Aci neueu eunteuk lôn ulang, bukai lé, bék panyang that lôn peugah, taulang. Meunyoe meunan neueu teuk peue bala nyang ka geupeugah lé Allah geuulang mandum. Ka, satu contoh, neueu geuulang. Nabi Nuh geupeugét bot ateueh gunong. Nabi Nuh geupeugét bot ateueh soe-soe nyang eu khém. Ateueh gunong bot. Lagée malam nyoe peugét bot ikeue meuseujid. Nyoe kan aneh, ya. Bak nyang han trok ie tapeugét bot. Itulah pekerjaan Nabi Nuh. Nabi Nuh pakon geupeugét bot ateueh gunong? Karena beliau berdakwah kepada umatnya. Meunyoe meunan pakon peugét bot malam nyoe ateueh nyoe, nyoe ureuëng nyoe pih teungoh geudakwah keu geutanyoe mandum. Maka Nabi Nuh watée geupeugét bot, teungku, soe-soe nyang eu khém, iteumeung ureuëng igusok bak rueng Nabi Nuh. Noh, manyang that peugét bot. Na ureuëng nyang kheun, "Noh, meunyoe éh nan manyang ka peugét bot nyan ié noh, barô trok keunan ngon ciriek payah teuba." Pane ié keunan ateueh gunong. Mandum peukhém Nabi Nuh. Akhirnya teungku beudôh ureuëng mandum jak keunan, jak tôk ék lam betra Nabi Nuh, lam bot Nabi Nuh itôk ék. Ha ék jijak lé Nabi Nuh itôk ék lam bot. Beudôh ureuëng ramé-ramé jak tôk ék keunan. Ipakat ureuëng-ureuëng buta, ipeugah bak ureuëng buta, "Droeneuh hana neujak tôk ék lam bot sinoe sigoe." Geujaweueb lé ureuëng buta, "Hawa-hawa that, tapi hana kutuho jak." Tu'oh lé ureuëng laén, "Ka meunyoe neutem jak kamoe ba, kujak geusok nyan, meunyoe bak maksiet buta geujak." Maka icok teuk ureuëng-ureuëng buta iba lam bot, watée trok lam bot, ék cukôp jai ka. Geujak ureuëng buta bak galak that nunggu. Geusok jiluweue hana geu-eu teuga, peue geu-eu teuma hantu. Watée geuneuk duek meunoe, watée geuneuk duek mupok punggong ngon bitéh, bitéh bot nyan, bitéh betra. Watée mupok punggong, meuteugom teuk ukeue, bum teucrup lam ék keudeh. Peunoh ék bak muka geuh. Kira geubeudôh geurudah-rudah ék. Puh, puh. Ah. Keueung bacut. Aléh campli hana céh ipéh. Geusampôh-sampôh muka. Geusampôh muka, sira geusampôh pép-pép, nyoe basa tanyoe meunoe kheun. That geulet nek geuh. Baroekon ék mata lam mata. Nyoe ka meubalek ék punggong lam mata. Rupanya watée geusampôh-sampôh, abéh geusampôh mandum, ban abéh geusampôh nunggu, ka puléh. Ka jeuet keumalon lom. Manggeue that ramé keu ureuëng lam bot. Oma ramé dah ka. Puék jiluweue paga-paga. Igob ka hék ieu kan baru puék. Rupanya ék ka jeuet keu ubat. Beudôh mandum nyang capiek ka puléh, nyang supak ka puléh, beudôh woe teuh. Itanyong lé ureuëng, "Hai, ka puléh ni laga? Ka pat meuteumeung ubat? Lam bot sinoe, ubat ék." Nyan hana teujalok teuh ék jeuet keu ubat. Nyang keujeuet droe-droe nyang kurong-kurong paih mata malam nyoe, teuk woe rumoh cok ék boh juga muka. Ka hana jeuet keu ubat, jeuet keu raseuki. Rupanya ureuëng capiek ka puléh, ureuëng budok ka puléh, ureuëng-ureuëng macam peunyakét ka abéh puléh. Ka keuh akhirnya beudôh ureuëng mandum ramé-ramé jak lom lam betra Nabi Nuh keu lé atô ék, jak eungkot ék lom. Cok ék puwoe, pasoe lam umpang, pasoe lam plastik puwoe. Na nyang ka teulat trok bacut geukheun. Hai. Kan geuh hana lé ék geukheun bak ngon, geugeutah geulék ku awak nyan. Model hana tinggai u likot. Padahai na keudroe ka tuwoe keudroe. Ndak meudeh hana keubah, hana keubah ék kreueh ék cirik keunan bacut. Ka habéh ék. Su'ut sidroe lam kawan, peue tam pép-pép cit ka habéh. Mangkiban cara teuma, cicok kuréh cungke tata lalung ki. Su'ut sidroe teuk lam kawan, adak tacungke ha habéh. Mangkiban cit, angkot ié darah keudeh. Mah na ié lam gampông tacok. Angkot ié lam gampông jak teukeudeh teuglé rah buet Nabi Nuh ramé-ramé rah. Watée lheueh rah cok lap, ya ramah, hari nyan cupat, pasoe ié lam kaca. Na nyang peugah, "Ilong saboh kaca aqua mantong, mak ku batok ka 3 minggu hana glah." Ka puwoe ié trok u rumoh ka keujieb ié nyan. Nyoe kon ié, ié aqua. Mencerita jih lam bot cit. Pi nyoe kon duplikat jih. Rupanya teungku ka keu uroe malam, uroe malam ureuëng rah, gleh betra Nabi Nuh meukilat lagi leubeh baik nyeh lé utôh. Watée ka gleh mandum, Allah neukheun bak Nabi Nuh, "Nuh, pakat ureuëng-ureuëng meuiman ék lam bot donya lôn keumeuk peulham." Nabi Nuh geupeugah bak ureuëng mandum, "Soe mantong nyang meuiman keu Allah dan Rasul ék lam bot, donya geumeuk peulham lé Allah, ék laju bagah-bagah." Beudôh ureuëng meuiman ék laju teungku hana ramé, na saboh seujarah geupeugah trok 100 droe, 50 droe ureuëng agam, 50 droe ureuëng inong. Ka keuh watée trok dalam ka abéh mandum, geukheun Nabi Nuh geutanyong bak ureuëng agam, "Ureuëng agam ka abéh mandum." Geutanyong lam bot, bot raya kon ubinoe. That raya bot. Nyang ka abéh mandum, geusok lé ureuëng agam, "Ka, ka, ka, ka." Bangli na keuh. Na nyang paih ngon si Hasan dua ku. Bang Cam ho geuh. Lôn Idris nyang paih ho. Bang Husen na keuh. Na, na, na. Lôn i Mak Nu. Abéh geutanyoe mandum. Ka abéh mandum, ka i Marzuki na, na cit, ngon soe, ngon i Maun. Geutanyoe nyang binoe, aneuk lôn si Kanaan na. Aneuk lôn si Kanaan, geujaweueb lé ureueng, "Hana, hana, kamoe pakat na, tapi keudeh ijak." Masya Allah, nyan keuh barô rhot ie mata na binoe. Geutanyoe bak ureueng inong, ureueng inong ka abéh mandum. Ka. Kak Ni na geuék, ilôn nyang pat ngon si Mah. Kak Yam ho geuh, lôn ngon si Cah. Kak Nabon, Kak Nabon na geuék. Lôn ngon si Indon. Abéh geutanyoe mandum geutanyoe, peurumoh lôn na lam kawan. Hana, kamoe pakat na, tapi keudeh geujak ngon si Kanaan. Bruem ie mata na binoe. Meugeudong teuk na binoe deungon bak bot. Geudong bak bot meugeuhôi teuk aneuk. Ya bunayya. Maraya that geuhôi keu Teungku. Nabi Nuh ateueh glé, aneuk geuh lam gampông. Meunyoe hana raya geumeusu ka hana jideungoe. Droeneuh nyan-nyan tanyong, man dakwah droeneuh. Nyoe bôk-bôk ka tapeugah keu cuntoh mantong tanyong. Ya bunayya. Irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin. Oh, aneuk, bak até jantong. Jak sajan lôn, ék lam betra, bék lé tadong ngon ureueng gampông, tan jituri Allah Ta'ala. Ya bunayya, wahai anakku, irkab ma'ana, naiklah besertaku nak, wala takun ma'al kafirin, gata bék taseutôt kafé nyan. Bék taseutôt lé ureueng gampông awak nyang ka kafé. Teunyata Teungku, dari jaoh jiseuôt aneuk Nabi Nuh, "Ayah! Lôn kumé ateueh bak kayée, Ayah! Aneuk! Bak kayée lham mandum aneuk! Han, Ayah! Kué ateueh gunong, Ayah! Gunong-gunong lham aneuk! Han, Ayah! Keunoe aneuk! Keunoe, Ayah!" Ingat Nabi Nuh, tapakat jih keunoe, pakat lôn keunan. Maka brum ie mata Nabi Nuh, Nabi Nuh geukheun bak aneuk, "Wahai anakku, dulu kau kusayang, kau kutimang, kau kupuja, kau kumanja, Nak. Semenjak kecil, Nak, kau kusayang. Tapi kenapa hari ini, Nak, setelah kau dewasa, Nak, kita berjalan di satu perjalanan yang lurus dan mulus. Di ujung perjalanan ada dua persimpangan. Kenapa ayah ke kanan, engkau ke kiri, wahai buah hatiku? Ternyata kita tidak bersama, Nak. Mungkin Allah tidak memberikan hidayah kepadamu, Nak. Ayah hanya bisa mengucapkan selamat tinggal kepada jaroe Nabi Nuh, selamat tinggal anakku. Kita tidak akan berjumpa lagi, Nak." Geubeudôh Nabi Nuh meugeuhôi teuk peurumoh. "Oh my darling, come on, let's go." Hai bahasa ureueng cok keu. "Adinda, mari bersama kakanda. Kita naik ke dalam betra, kita arungi air bahnya dunia, tidak ada yang bisa menyelamatkan kita. Semua akan tenggelam, semua akan sirna, semua akan binasa. Terkecuali kita naik ke dalam betra. Oh my darling, come on, let's go." Geuseuôt lé peurumoh Nabi Nuh dari jauh, "Bang Nuh!" Hai meunyoe bahasa tanyoe mah. "Neujak aju droeneuh. Lôn keumeue ateueh bak kayée manyang." "Hai, bak kayée lham." "Han, kuék encong gunong, kuék ateueh glé." "Glé-glé lham mandum." "Han." Maka watée geukheun meunan, ie mata Nabi Nuh keumbali meunetes. "Wahai istriku yang tercinta, dulu kita hidup dalam sebuah payung rumah tangga. Suka dan duka kita bagi bersama. Sepiring kita makan berdua, sebantal kita tidur bersama, terkadang bantal-bantalnya kita pindahkan. Tapi kenapa hari ini kita berjalan di satu perjalanan yang lurus dan mulus, di ujung perjalanan ada dua persimpangan, kenapa aku ke kanan, engkau ke kiri? Oh my darling, goodbye. Selamat tinggal." Geuseuôt lé peurumoh Nabi Nuh, nyoe basa nyoe, "Bang Nuh, gét-gét panyang iku, geulungku panyang mata." Lham aneuëk Nabi Nuh ngon peurumoh Nabi Nuh dalam ie. Nah, meunyoe meunan payah that pakat aneuëk ngon peurumoh bak agama. Nyang keu contoh, maka pakon malam nyoe geupeugah buet. Tanda payah that pakat ureuëng lam meuseujid. Ha, aneuëk lam meuseujid. Pakon payah lagée ceurita Nabi Nuh. Aci watée mugreb iazan di meuseujid. Meunoe iazan, bèk neueu tulông ka tiep-tiep malam, ka 100 malam leubeh dakwah. Meunoe iazan. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Aneuk meusti lagèe nyan ureueng azan, ka ibeudôh bulèe tu kan? Na ibeudôh bulèe? Hana. Kadang meubulèe tan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aci watèe mugreb lagèe nyan azan, tadong bak pintoe meulasah atawa bak pintoe meuseujid, tahôi ta aneuk. Aneuk! Lôn bak pintoe meuseujid. Isol aneuk, "Ayah! Lôn bak gon bola." "Keunoe aneuk! Keunoe ayah! Han kajak keunoe teulah aneuk! Han jak keunoe teulah ayah! Uroe nyoe final! Tanyoe lawan Lam Rabo ayah!" Lam Rabo. Tapike Real Madrid lawan, rupanya Lam Rabo lawan. Lheueh bloe limong hana meutoe bayeue. Nyan, payah that-that. Mugreb jih di bak lapangan. Tabeudôh tacok kayèe, talét jih nyang gura. Na ureueng geucok kayèe, geujak lét aneuk lam lapangan. Geukheun bak aneuk dua boh aneuk geuh. "Ma keuh inoe han hana mantong lam lapangan bola, hana kateupeue jak u dayah keudeh." Untông aneuk bangai. Meunyoe aneuk carông, icok kayèe lam raya, ilét yah ilom. Icok kayèe lam raya ikheun, "Ma neuh, droeneuh pih hantom neujak u dayah seumeu udép neuh." Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tadong bak pintoe meulasah, tahôi peurumoh, "Peurumoh, oh! Lôn bak pintoe meulasah." Geuseuôt lé peurumoh, "Lôn bak geureupok iték. Aneuk iték dua aneuk teuh hana iwoe. Aléh keucok lé meuruwa." Nampak taseuôt, seupôt singoh bicok gata. Ha, ni. Meunyoe meunan payah that bak tapakat aneuk ngon peurumoh lam agama. Hai. Meunyoe tapareksa ureueng, tapareksa kaka lam gampông nyoe, padum boh kaka, tapareksa ureueng nyang wajéb seumayang, padum reutôh droe, kon 300 lôn tuan rasa ribèe pih na. Tapi ci neueu, adak meudeh teungku, watèe mugreb, watèe isya, bèk ramé that tajak u meuseujid, saboh rumoh lhèe mantong. Saboh rumoh lhèe droe, lhèe droe jak u meuseujid, lôn tuan rasa, ubena meuseujid hana le. Meunyoe lhèe mantong tajak. Tapi teunyata watèe tapareksa i meuseujid, kon lhèe geujak, lhèe geu i meuseujid. Laén mandum i rumoh. Ha, leubeh-leubeh suboh watèe nyoe. Meunyoe suboh, meunyoe peuteukeudi na ujeuen bacut, lagèe peugah pengumuman, "Pengumuman untuk pagi ini masjid ditutup sementara." Hana ureueng i meuseujid. Masya Allah. Maka hadirin yang berbahagia, ka meunyoe meunan dudoe Nabi Nuh teungku lam, abéh lam mandum. Nyan keuh, aci neueu kisah Nabi Nuh ka geuulang beugalom. Ka geuulang beugalom. Ka geupeugét tsunami lé Allah. Dubna neueu tsunami bot-bot ateueh rumoh gob ipat lam pulo. Meunyoe meunan ka geuulang lé Allah. Ci neueu lom, nyoe geureli mandum. Alèh nyan masa Nabi Lut. Masa Nabi Lut nyoe cerita biet-biet sapo, biet-biet sapo. Untuk cerita keu Nabi Muhammad nyoe panyang cerita. Geupeugah panitia bunoe poh 3 geuyue piôh ju. Jeuet? Siap? Ék theun? Hana woe? Bit hana woe? Lôn lé woe. Bukai lé. Nabi Lut. Nabi Lut imeuzina agam ngon agam, inong ngon inong. Maka watèe imeuzina agam ngon agam, inong ngon inong, ureueng keu Arab mandum lagèe nyan, maka Allah Taala murka, geucok nanggroe Nabi Lut, geugom lé Allah, maté mandum. Uroe nyoe neueu ka mulai jiulang lom maté nyan. Ka jiulang. Uroe jih kan tadeungoe di Belanda na teungku masalah agam ngon agam meukawen, inong ngon inong, istilah bahasa ureueng nyoe, meunyoe agam ngon agam iboh nan kaum gay kheun. Meunyoe inong ngon inong lesbi kan. Tapi uroe nyoe ka na di Indonesia. Maka nyoe ka sibuk uroe nyoe ngon LGBT kheun. Ha, bak-bak media sosial uroe nyoe ka na ipeugah nyan, bak-bak Facebook, teuta-eu ka na nyan. Jadi kaum agam meukawen ngon agam. I Bali padum buleuen nyang ka u likot ka lheueh resmi tadi. Agam ngon agam meukawen. Nyoe ka teurulang Nabi Lut. Tapreh mantong untuk ta-eu na nanggroe, na saboh wilayah nyang mungken akan geucok geubalek lé Tuhan. Cuman tinggal tunggu tanggal mainnya. Peue di Bali, peue di Aceh, wallahu a'lam. Nyoe agam ngon agam ka mulai meukawen. Ukeue sama dengan akan na inong ngon inong. Nyan tinggal tunggu-tunggu mantong. Preh mantong na nyan, malah kadang jinoe ka na. Allah Taala geupeugah ureueng agam, geupeugah ureueng inong. Keupeue geupeugah agam? Ureueng agam kreueh, geupeugah ureueng inong leumbut. Jadi watèe meusapat kreueh ngon leumbut, nyang keuh inan mangat. Meunoe contoh, bèk na teumiké ho laén. Aci neueu lôn meupeugah watèe meusapat kreueh ngon leumbut, sidroe ureueng geupeugah kurusi. Nyan gaki kurusi beusoe, binéh-binéh beusoe, geupeuduek busa bak teungoh. Neueu kreueh keunong busa leumbut, siap taduek mangat. Nah, meunan maksud lôn. Aci neupeugah kreueh ngon kreueh. Keu binéh beusoe mandum bak teungoh-teungoh tapeugah trieng meuduro, beuna duro-duro. Ban taduek pluek ilok duro lam punggong teubli na mata. Maka Allah Taala geupeugah ureueng agam kreueh, ureueng inong leumbut. Maka dalam rumoh tangga geutanyoe teungku adak karu-karu han sampai bicah rumoh tangga. Iji ata kreueh ngon ata leumbut. Beumeunan jih. Lagèe tanyoe teungku kaso leumbut, tamita ngon péh kaso beukreueh. Awé tapoh geudubub, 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 han anco kaso. Seubab jih leumbut. Aci nyoe sama-sama kreueh. Kaso kaca teungku tacok kayèe pam tapéh anco kaca aju teungku sigoe péh. Maka ci neueu ureueng agam ngon ureueng inong dalam rumoh tangga. Ban watèe geuwoe lakoe meusi siap, lakoe hék that geuwoe poh 1 uroe, geukheun bak peurumoh, boh bu. Geutôi peurumoh, "Hana masak bu lom." "Mah hana masak bu, peue cit kajak ho kajak ka?" "Maté lampu bunoe." "Meunyoe kahu ka?" "Engke kujak kudé." "Ma kinoe hana masak bu." Geubeudôh ureueng agam, tuam geutampa ureueng inong. Nyan até geutampa tugaih ureueng inong mau ngon teungku. Pakon? Karena ureueng inong leumbut. Aci nyoe sama-sama kreueh, meusi agam ngon agam. Tuam teutampa. Soal agam na beutôi, ma keu tuam teutampa lom. Nyan hana meujan aman rumoh tangga. Ureueng inong asai keunong poh tugaih geuh nyan mau. Ureueng inong mau lhèe boh irama. Lagèe irama ureueng beuet. Irama ureueng beuet jameun teungku irama leumbut, irama jameun. Meunoe ureueng beuet jameun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Irama jameun. Tapi meunyoe irama lawét nyoe pane jak pakai lom irama nyan. Ceramah lawét nyoe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tak kreueh irama. Mai lôn lah hai meutuléh ka hék that. Nah, nyang keu irama ureueng inong mau. Dua. Paléng-paléng iteubiet su lhèe krek. Buet keuneuk lakoe paléh. Poh gok gai geupoh bui. Iteubiet su jurus pamungkas terakhir, neujé keudeh lôn. Tu jurus pamungkas. Nah, ilawan lé jurus nyan. Neucre keudeh lôn. Nah, ni, meusti teukeudi bak geubrat geupoh. Puam, geupoh lé lakoe. Nyan paléng-paléng iteubiet su lom. Neubantu, bantu, bantu, ka maté ku, ka maté ku. Geujak Pak Geuchik. Watèe trok Pak Geuchik, geutok-tok pintoe lé Pak Geuchik. Bila peureulèe geutok pintoe, brum, geutok pintoe. Nyan geujak geutheuet lakoe lé. Hoi! Kapoh peurumoh keuh, peue kapeugah lé? Hana utak kapoh peurumoh keuh lagèe kapoh binatang. Keu nyoe pala deh Pak Geuchik ai. Inoe hat tawoe hana ipeuduek bu, ka saba. Keu nyoe inoe hat ka inoe hat, ika baroekon ék ka teundeuk, masih uroe nyoe ék ka teundeuk. Keu nyoe pala ka seungab. Lôn Geuchik. Nyang keu lôn masyarakat, nyang keu ka dipeue droe keu masyarakat. Nyang ka lawan Geuchik. Lôn na SK. Kah masyarakat hana SK. Oh nyoe Pak Geuchik. Tol peurumoh Pak Geuchik. Tapi geupoh lôn ku seungab. Lôn teuti tapi keuneuk poh lôn Pak Geuchik. Nyoe beugawat droe Pak Geuchik. Keu nyoe phon Pak Geuchik. Tapi geupoh baroekon ku tak ka seungab. Aduh, aduh, lôn kupeugah ka seungab ka kuteupeue. Keu nyoe ka seungab. Aku teulé Pak Geuchik, kajak rumoh lôn lé nyoe, ka teulé. Keudeh jak. Geukheun meulakoe, ka kajak ulèe lé, ka peuleupi ulèe, ka peucubek kapoh peurumoh keu beurangkaho. Keu nyoe pala ku Pak Geuchik. Ha, ni. Atau paléng kureueng tacok peurumoh taba ju keudeh seungab. Ha, ni karena saboh kreueh saboh leumbot. Na ureueng peudamé. Tapi ci meukawen agam ngon agam lagèe-lagèe lawét nyoe. Nyoe lawét nyoe ka meulayi meukawen agam ngon agam. Ci neu-eu teuk meunyoe teukeujeuet keujadian lam gampông nyoe. Nyang saboh agam ureueng Cakeueng, peukeurjaan tarék RBT. Saboh teuk ureueng lam Rabo, peukeurjaan EU. Meukawen dua geuh tapi-tapi hana paih geuh meusti tapeugah. Hai hana paih keureuja bacut. Meukawen teuk dua geuh ban geuwoe paih po sa ban dua geuh. Saboh tarék RBT, saboh EU. Ka hana soe peuduek bu. Geukheun lé ureueng nyang woe EU, peuduek bu ikah. Geutôi lé ureueng tarék RBT, kèe rab maté ureueng tarék RBT, uroe ku tuwöm. Peuduek bu ikah, geutôi lé awak lam Rabo, kèe 30 bak ku bak uroe nyoe rata sét lidah ku. Peuduek ikah, hana meusoe peuduek bu nyan. Tapi meunyoe agam saboh inong saboh jeuet takheun gata inong tugaih peuduek bu nyoe peue taneuk kheun? Peue taneuk kheun gata inong, geutôi dara deh, oh bèk ka pih na inong kèe, kèe agam geutôi jih luweue. Tapi-tapi agam. Hana jeuet keu bu nyan. Meunyoe ban dua jeuet keurati lom geurudum, geurudum, bum lé dua geutôi peublah. Teungku Imum. Geujak Teungku Imum, sabar, sabar, sabar. Ban dua agam imat Teungku Imum ilhat ju bak labang nyan. Meugantung Teungku Imum ngon bajèe jah meunan. Kheun Teungku Imum, "Peutreun, peutreun," hana peutreun. Lé kamoe meulhö barô peutreun. Geujak Pak Geuchik, "Ho, ho, ho, sabar, sabar," tung misoh Pak Geuchik. Imat Pak Geuchik dua-dua, rak jeunila, bum meuluak, cok Pak Geuchik. Ha, ni, hana soe peudamé. Kecuali Pak Geuchik ukeue nyang meukawen ngon agam, ngon agam nyang keu AK-47, ju saya temong, brrrr, tembak aju. Maté ban dua, aman. Ha, ni. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Allah ka lheueh geuatô. Watèe tameukawen agam saboh ngon inong saboh lahé aneuk. Watèe lahé aneuk, itu penerus generasi. Meunyoe lahé ureueng Islam sabe-sabe lahé ureueng Islam, donya trép kiamat. Ubena teungku-teungku geuceurita donya ka toe kiamat, donya ka toe kiamat, na tanda-tanda, 10 boh tanda donya ka toe kiamat. Ka nyan sering neudeungoe dakwah. Geutanyong lé sidroe ureueng nyang batat, "Teungku, 10 boh tanda, meu-20 pih ka na, Teungku, ka abéh ubena tanda. Pajan kiamat, Teungku?" Teungku-teungku pih geutanyong, geujaweueb, "Hom, hana kutujan cit lôn." Nyan tanda-tanda. Nan tujan kiamat. Nyoe tanda-tanda ka lheueh deungoe bak teungku laén. Tapi kiamat nan tujan. Donya nyoe barô kiamat, Watée lam donya nyoe hana lé ureuëng kheun Allah. Meusti lam donya nyoe hana lé ureuëng kheun Allah, nyan kiamat donya. Maka Allah Taala geupeugét mata uroe, geutanyoe teugantueng seumayang bak mata uroe nyan, leuho asa kan bak mata uroe, ilôb mata uroe, meugeusé mata uroe kan, iteubiet mata uroe. Nyan mata uroe nyang ijak nyan teungku tidak ada satu detik pun dia tidak tanpa waktu. Watée ijak meunoe teungku. Makna jih hana watée, hana watée seumayang. Nyoe meusti leuho inoe, teungku sab leuho nyang ijak ju, meusti leuho bak tanyoe. Nah, leuho bak tanyoe. Ijak mata uroe keudeh. Itanyoe kan kabeh leuho. Itanyoe asa, nyan leuho bak gob. Itanyoe asa, berarti seumayang lom inoe. Ideh, ureuëng seumayang cit leuho. Ijak ju keudeh, mugreb. Ureuëng asa nyoe ka itamong mugreb. Nya meunan. Adi tamong ju mata uroe keudeh. Mugreb inoe, isya ideh. Isya inoe, suboh ideh. Suboh ideh, ka leuho ideh. Nya meunan teungku. Di lam donya nyoe hana putôh ureuëng seumayang nyoe. Ha, sabe-sabe ureuëng seumayang. Nyoe mantong ureuëng seumayang. Nyoe bak tanyoe inoe peue isya, bak gob mantong leuho. Ha, meunan. Jadi ureuëng seumayang sabe-sabe teungku. Maka lam donya nyoe sabe na ureuëng kheun Allah. Pajan kiamat, na saboh watée geupeugah lé Allah, ureuëng meusigoe hana ikheun Allah. Meunyoe neuneuk eu kiamat, meusti neuneuk pakat beukiamat laju kan? Neuneuk pakat, neutelepon ban saboh donya malam uroe nyoe, teungku neupakat bék kheun Allah meusidroe, neueu nyoe kiamat malam nyoe. Ci mupakat mandum. Bék lé takheun Allah. Saban lagée Ka'bah nyan, Ka'bah nyan teungku sabe-sabe na ureuëng tawaf, sabe-sabe ureuëng tawaf. Nyan hana putôh ureuëng tawaf nyan. Alheuh nyan geupeugah lé ureuëng watée seumayang teudong ureuëng hana tawaf. Ureuëng geudong, malaikat geutawaf. Nyang watée ureuëng seumayang bak sagoe Ka'bah, kai piôh ureuëng. Nyan malaikat geutawaf. Jadi watée ka putôh mandum malaikat hana lé geutawaf, ureuëng hana tawaf, artinya ureuëng hana lé kheun nan Allah. Watée nyan keu kiamat meunyoe meunan ngon lahé ureuëng Islam seumaken memperpanjang treb kiamat donya. Nyoe keuh tujuan sebuah perkawinan geupeugah lé Allah. Jadi ukeue nyang keumeunai peugah cara lé manusia. Jadi watée hana lé meukawen agam ngon inong, jadi meukawen di agam ngon agam kan ka hana lé ureuëng udah. Pane lahé ureuëng man. Boh agam ngon agam meukawen, peue ata nyoe peugah nyang ka keu malam tarah-tarah geucangkôi bak iduek. Meusti inong ngon inong meukawen, peue ata keuneuk peugah nyan. Ka keu ramah-ramah pliek ang bah geuduek. Hana mungken lahé ureuëng nyan. Jadi nyoe kan ka leumah akai agam ngon agam kawen inong ngon inong. Ukeue eunteuk meuthon-thon ukeue teungku leumah akai lom. Ureuëng agam beunci cit keu ureuëng agam. Han ék geu-eu lé tapi-tapi agam nyan. Jinoe pakon meukawen agam ngon agam, karena han ék eu ureuëng inong lé. Ureuëng inong pakon geumeukawen sabe-sabe inong, karena ka trauma ngon ureuëng agam. Jadi meukawen di inong ngon inong, agam ngon agam. Ukeue ureuëng agam han ék lé geu-eu ureuëng agam, ureuëng inong pih han ék geu-eu kawan. Ureuëng inong pih lagée nyan. Akhirnya leumah akai bak manusia meukawen ngon binatang. Nyan kan trok. Nyan teuk leumah akai. Jadi nyang kafé-kafé meukawen ngon asée. Nyang inong meukawen ngon asée agam. Nyang agam meukawen ngon asée inong. Uroe nyoe malah di luwa nanggroe ka na sebuah boneka mirip manusia. Boneka mirip manusia, tacukéh mèt-mèt, mèt-mèt. Bisa main mata dan sebagainya, dan bisa diajak bersetubuh. Meusetubuh lagée manusia. Nyan kan kam laén. Nyang ngon robot ipeugét. Ngon robot. Jadi ureuëng ukeue hana lé meukawen ngon manusia, meukawen ngon robot. Ngon robot laju. Jadi mulus, dumpeue, hana karu ngon robot. Ha, hana klik-klik dan sebagainya. Nyang meunan ka ipeugét. Ukeue tanyoe lagée nyan, ukeue nyang han ék bloe robot meukawen ngon binatang. Itanyoe nyang tinggai di cot keueung hana tameukawen ngon asée sabab tanyoe Islam, meukawen ngon leumo. Nyan keuh barô seunang leumo teungku ka iteumeung éh ateueh spring bed. Nyang meukawen ngon kaméng malam bak peudeb asée leupie that, ikheun lé kaméng, "Ai taéh bak asé bang leupie that." Mang kiban cit taéh laweue ya, ka keu éh laweue uroe. Han, trok bak keunan bangai ureuëng. Ha, maka ka geuulang lé Allah, ka, ci neueu lom beuh, lôn ulang bunoe ata jahiliyah beuh. Masa jahiliyah iseumah patong beurhala. Ka ya? Nyang ata lôn peugah bunoe kan? Iseumah patong. Uroe nyoe patong nyan ka ibeudoh lom. Watée malam lahé Nabi, lhée reutôh nam ploh patong lam Ka'bah, nama nyang meugah, Lata ngon Uzza, ngon Uzza, hanco dum patong meusintong nyang kafé seumbah. Neubi lé Allah hanco binasa. 360 boh patong, watée lahé Nabi reubah mandum. Uroe nyoe ka ibeudôh lom. Meunyoe neujak keudeh lewat gampông lôn Aceh Teumieng, ban neujak keudeh perbatasan Sumatera Utara, nyan ci neueu kanto-kanto, ikeue-keue kanto, boh kanto polisi ka teudong patong, ha. Bak binéh jalan nyang model tunyok meunan, nyang model tunyok keudeh, nyang model meunoe, idong ngon peurumoh, patong. Igob u timu keudeh patong bak binéh jalan. Itanyoe di Aceh uroe nyoe ci neujak keunan, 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 toe-toe meuseujid raya, neupareksa lam keudè, lam toko ci neueu dum patong. Ureuëng meukat uroe nyoe geupeudong patong lam toko. Padahai ka lheueh geupeugah lé Nabi, "La yadkhulul malaikatur rahmah," han geutamong malaikat rahmat. Rumoh nyang na patong dan rumoh nyang na asèe. Rumoh na asèe lam rumoh ngon na patong, han geutamong malaikat. Nyang meukat di Aceh nyoe, nyang meukat bajèe, meukat ija, kon umat Muhammad. Ah, meunyoe meunan hana geutamong lé malaikat rahmat. Aci neueu lam toko uroe nyoe nyang teudong lam inong ka ipakèk jilbab. Peue di ureuëng meukat nyan ma geuh nyan? Nyang agam-agam ka keunong bajèe li, luweue li ka teudong, pakèk bajèe oblong, pakèk topi lom. Anu, keupeue pakèk bak patong? Meusti tatanyong bak ureuëng meukat, keupeue neupeusok bajèe bak patong? Ngak bagaih lagot, Teungku, kon. Nyan kon nyan. Ijih meunyoe barang lagot, adak hana tapeusok bak patong, teutab lagot. Hana patéh? Malam nyoe lôn buktikan. Nyoe droeneuh nyang ka trok malam nyoe, meunyoe tapareksa ureuëng malam nyoe nyang deungoe dakwah nyoe, tapeugah bèk le, bèk tapeugah siribèe. 500 keunan. 500 droeneuh nyang ka trok keunoe lôn tanyong na neusok luweue kolor. Na. Ah, meunyoe tapareksa lam kawan nyoe takheun dua droe nyang hana sôk kolor. Karena mungkin leulah pha geuh kan. Ah, meunyoe meunan neuku kan cukup ramé ureuëng sôk luweue kolor. Ha kan? 498 droe pakèk luweue kolor. Lôn tanyong, si luweue kolor nyan na pernah ipeusok bak patong bak toko? Hana, tapi pakai lagot. Ya kan? Kaya pakai lagot luweue kolor, sedangkan hana ipeusok bak patong. Ureuëng inong hana ipeusok, dan ka hana neueu droeneuh isok bajèe kutang, tapi pakon neupakèk bajèe kutang. Ijih barang lagot Teungku meunyoe takeubah beurangkapat jih takeubah, meunyoe ata lagot jak mita lé ureuëng. Neueu contoh, sabu-sabu ngon ganja na tom pernah imeukat bak toko? Hana, tapi pakai lagot. Ureuëng meukat imeusom lom, tapi di ureuëng bloe jak seutôt lam seupôt. Ipeulisi ijilét, di ureuëng meukat teutab imeukat. Nyan, meunyoe meunan barang lagot, adak tasom pih lagot. Meunyoe geukheun lé ureuëng Aceh jameun, meuh, meunyoe nyang namanya meuh, lam WC takeubah teutab meuh. Tapi ék, ulèe ék, tacok tatiek lam peutoe kaca, lam toko tapeuduek teutab ék. Meunyoe meunan ata gét, beurangkaho taba teutab gét. Ata brok, beurangkaho taba teutab brok. Ha, meunyoe meunan toko-toko ureuëng Aceh uroe nyoe ka geupeudong patong dum. Nyan ukeue tinggai puta keue u dalam seumah. Nyan ka meulai, ka meulai. Meunyoe meunan jahiliyah nyoe geuulang, geureli lé Allah. Ka, ci neueu lom. Jahiliyah ipoh aneuk miet Teungku ban lahé, syab lahé, ban ieu inong ipoh. Aneuk agam hana ipoh. Ah, ci neueu uroe nyoe. Soe paléh jahiliyah ngon geutanyoe uroe nyoe? Uroe nyoe Teungku aneuk lam kandongan ka diaborsi. Lam kandongan, jahiliyah teuka lahé, tanyoe ka lam lahé ka ipoh. Jahiliyah ipoh aneuk inong, uroe nyoe inong agam ipoh. Aci neueu bak TV Teungku, aneuk manyak uroe nyoe BBO aneuk miet. Taloe pusat sideupa panyang, lam tong broh itiek. Lam lueng itiek. Lam septic tank, lam WC seumpom aneuk miet. Ban lahé, masya Allah. Nyan keujam that geutanyoe ngon jahiliyah. Maka lôn tanyong meunoe, na paléh jahiliyah, na brok jahiliyah, hana, paléh geutanyoe uroe nyoe. Di Jawa uroe nyoe Teungku dumpeue jeuet keu makanan, uleue-uleue ipajoh, buaya, buaya ipeugah keu saté, buaya keu saté ipeugah. Meunyoe jameun tajak u krueng, yo teuh keu buya tanyoe, uroe nyoe buya ka yo keu tanyoe, ni tuh jak yo keu saté ipeugah. Meuruwa, meuruwa ipeugah keu saté, meuruwa pajoh, uleue pajoh, alasan bak ureuëng gét that keu ubat kulét, kon nyan kon. Ubat nyang paleng gét Allah neupeugah, "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa." Quran itu obat. Macam nyang pakah hana jeuet keu ubat, hana beutôi baca Quran. Han tatem amalkan lé Al-Quran. Seulaweuet, seulaweuet jeuet keu ubat. Nyan seulaweuet jeuet keu ubat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Neupeugöt até lôn, ya Allah, beujeuet keu ubat. Wa afiyatil ajsadi wa syifaiha. Neupeugöt beujeuet keu puléh tuboh. Wa nuril absari, neupeutrang mata lôn, ya Allah. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Seulaweuet jeuet keu ubat. Tapi tanyoe han tapatéh, leubeh yakin keu meuruwa ubat. Pane nyoe? Asèe na nyang peugah lom asèe itam nyan teungku göt that, nyang nyoe ék tapajoh nyang ubat dah, ék diboh geuh. Allah Taala bak barang hareuem hana geujak peugöt ubat inan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, di Jawa uroe nyoe dumpue pajoh, nyang keu nyang ya geutanyoe ukeue aneuk miet ban lahé tek-tek keu makanan peugöt. Uroe nyoe tikoh keu bakso peugöt. Uroe teuk aneuk miet ubeut-ubeut nyan keu sosis peugöt. Geuseuôt lé sidroe ureueng, hana mungken teungku manusia ipajoh. Soe peugah hana mungken, nyang ka lheueh ipajoh na lagèe. Hai, na teuingat neuceurita Sumanto bak TV? Sumanto manyét nyang ka dua uroe itanom, ikueh ipeugöt keu sôp ipajoh. Dum manyét raya ipajoh pulang aneuk miet. Malah uroe nyoe di Cina na lôn deungoe bak-bak media sosial, di Cina aneuk miet keu sôp ipeugöt. Aneuk manyak ban lahé nyang keu sôp. Dengan alasan menambah hormon macam tu, menambah macam-macam lah. Nyang kon, nyang kon. Dan neukalon, nyang ka trok nyoe. Meunyoe meunan jahiliyah uroe nyoe leubeh paléh daripada jahiliyah jameun. Mabök uroe nyoe. Meunyoe mabök uroe nyoe di Aceh luar biasa. Uroe nyoe ka mulai terang-terangan mabök. Ci neu-eu neutamong lam gampông, neu-eu rumoh ubé raya rumoh. Tatanyong soe po rumoh nyan, pasti jawaban ureueng, rumoh toke sabu-sabu. Geujaweueb lé ureueng, rumoh peujabat. Teungku, peujabat hana ilhab geupeugöt rumoh lam gampông. Di peujabat lam gampông jeuet keu peujabat geupeugöt rumoh lam kota. Atawa paleng kureueng peujabat Aceh hana teumpat peugöt inoe, u Medan geupeugöt rumoh, hana geupeugöt lam gampông. Jinoe lam gampông ubé raya rumoh, trok lhèe tingkat rumoh, pageue pakai remote. Soe po rumoh? Ijih biasa meunyoe rumoh ureueng gampông meunoe jih, rumoh ureueng gampông teungku geupeugöt rumoh ilèe, le rumoh hana le pageue. Le pintoe hana le jeundela, nyan jeundela geutipèk-tipèk kayèe ju meunan bapeuen atawa plastik, ka geuwoe ju, tatanyong hana le jeundela kah? Alah, dang-dang teungku. Nyan dang-dang nyan iteumeung maté po-po hana le jeundela. Uroe nyoe rumoh ngon pageue meusigoe lheueh. Rumoh ipeugöt, awai lheueh pageue ngon lheueh rumoh. Nyan asli ata awak nyan jua meukat kulkas. Awak agen tebu-tebu, awak leupie. Meukat agen kulkas. Ha, ni. Maka mabök di Aceh uroe nyoe ka mulai terang-terangan. Malah na nyang galon-galon, na nyang galon, aléh nyoe lé kon, tadi mon tapi ubak galon, raya that galon nyoe. Ijaweueb, galon awak nyan ku. Soe po, ata agen tebu-tebu. Na nyang toko bibir raya nyan soe po, nyan cit teungku. Ha, tu. Meunyoe meunan ka trok geuulang lé Allah. Ha, buka. Alheuh nyan jahiliyah ipeurkosa ureueng lam kawan ramé. Uroe nyoe ka trok peugalom. Ka. Aci neu-eu uroe nyoe. Itanyoe tapike zina nyan, nyoe lakèe meu'ah. Zina kemaluan dengan kemaluan, itu zina. Nyan tapike lé tanyoe. Tapi dalam agama teungku, jaroe nyoe meuzina nyoe. Nyoe jaroe nyoe meusti tamumat-mat, tamat jaroe, tamat aneuk inong gob, taramah-ramah, tagusuk-gusuk aneuk inong gob, nyoe zina jaroe. Idong ngon idong meucom-com, zina idong. Punyueng ngon punyueng, pupok punyueng, zina punyueng. Tuboh ngon tuboh nyoe imeuzina. Meunyoe meunan, zina itu tidak musti kemaluan. Meunyoe meunan, ci neu-eu teuk di Aceh uroe nyoe. Ateueh jalan, aneuk inong iwa aneuk agam, ya, meunoe iwa, jaroe mupalét, meunyoe tapleuh ngon guci Inggréh han tapleuh. Pertanyaannya, apakah mereka bukan berzina? Aneuk inong uroe nyoe teungku nyang meunan iwa aneuk agam rapat le, rapat. Nyoe bak jaroe teungku, apé saboh nya, apé rukon iman nyang keutujoh. Meunyoe na iba ija sawak, itôb muka, sab, ya, model bak jalan itôb muka. Sebab watèe itôb muka, nyan ka gadôh malèe, jimalèe bak muka iduek. Lagèe ureueng toh èk binéh panté keunan. Ureueng toh èk binéh pasi jameun ban geujak beungoh geu-eu hana ureueng bak binéh laôt, geutarek jakrong sab geutôb muka, punggong deuh-deuh. Geujak ureueng laén geu-eu soe nyang hana meusoe, ka keuh jak ureueng laén lom. Ka keuh paleng-paleng geu-eu èk sagai. Nah, uroe nyoe nyang keu meunan bak awak inong. Itôb ju muka teungku, icrup até-até aneuk agam. Dipo agam pi peutheun lagèe keubiri kab lé asèe ju. Nah, nyoe fenomena Aceh uroe nyoe. Di aneuk inong nyang jaroe rot uneun bak HP, jaroe rot wie teungku nyang iék keudeh ateueh bahô aneuk agam lewat. Geutak panyang beko kan, beko, beko. Nyang paket rayeuk paket. Ladôm saboh macam rot yub, keudeh rot yub geutiek aneuk agam nyang meuputa jaroe keudeh lam tangki minyeuk keudeh jaroe. Nyan sama-sama paléh nyan. Nyan meusti tapeugah ceurita nyan, na aneuk agam nyan lam kawan nyoe ikhém cit jih, padahai jih pih bubuet. Hai surak lom, oh, padahai cit buet jih. Nyan fenomena Aceh uroe nyoe. Berarti teungoh meuzina awak nyan. Malah uroe nyoe nyang aneh-aneh tateumeung, nyang aneh-aneh. Malah na nyang tadeungoe bak hotel, na nyang pernah keujadian iteumeung bak dua droe ureueng inong, lhèe droe ureueng agam lam hotel. Ahli nyan nyang model meukelompok ka daerah Lhokseumawe na nyang iteumeung meukelompok ju lam hotel. Nah, nyan ka trok saboh-saboh. Uroe nyan kan daerah Aceh Utara na bak saboh meuseujid bak binéh gampông, bak binéh gampông di daerah Padang Kasab, daerah Toe Jeunieb. Tapi kon ureueng gampông nyan, bèk salah, kon ureueng gampông nyan, ureueng gampông laén. Lam WC meuseujid meuzina. Aneuk miet. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.